Spañolnan a kometé un genosidio ki bandanan nan kometé genosidio na na Spaña mes. Di e tempo ei awor den nos komunidat ainda. Anto awor mi ta komprondé ku ku nan ta birando mas moderno, pero nos ta pèrdiendo nos mesun bida di nos kultura. Pero e mester di sa ku a nos mes ta kibr'é. E hierarkia ku a ser delineá ku hende koló kla esun di mas. Nos ta tin hopi mas selebrashon di diesocho di mart òf kon. Nan di rasismo, diskriminashon. Kon bos ta wak? Tur kos koló kla tabata konsiderá alto òf di balor i tur kos koló skur tabata diabóliko i kon ta bisa manera religionnan, tradishonnan koló esei tabata skur, ta bruheria. Ta voodoo. Pa kiko nos tin i balorá kiko nos tin. Pero e no ta rubiano puro. E informashon ku nos tin awor por ta nan por haya mas interes, dus a nan mes lo bai bira arkeologo na Aruba. Kiko ora Obou kier men realmente i kiko e interpretashon ta? Komete genosidio ki banda. Biba un riba algu, bo ta sinti ku tin algu mas ta bira. Mi ke mi kai so contest bek. Unda ku bo bira dai su ki bo ta mira yeah. Unda ku bo bira dai su ki bo ta mira. That's right, den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. Aruba Ban Uni, Manifestacion Cultural, dje shete di mart cuminsando seis or di atardi na San Nicolas Carnival Village. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Nos Cultura, diesocho di mart. Un, dos i un, dos, tres i. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Aruba ban celebra nos Dia di Himno y Bandera hunto cu Su Mahestad Rey Willem Alexander. Nos ta warda bo dilanti Bestuurskantoor for di ocho or di mainta. Gloria. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Nos orguyo, 18 di mart. Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Luna di mart ta luna di awa. Botito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa, kon pa paga via Pay.awe i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di mart, luna di awa! Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buskando un kompania renobrá, sertifiká i ku ta traha solamente ku materialnan di kalidat? Buska Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix òf granit seftá. I p'e hardin di bo soño, nos ta ofresé unwashed mixed stone. Pa nos kontraktistanan, nos tin base course, lokual ta aprobá pa DOW, perfekto pa un infrastruktura sólido, duradero i sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 òf bishita atcoaruba.com pa mas informashon. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, te mea di ta hopi bon e ta. Te mea di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subs nan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs. Unicamente na Subway. Riba dje. 18 di mart, Kooyman ta selebrá Dia di Himno i Bandera ku un car show, treats, kaha di òrgel i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Tambe ku bo kompra di 75 florin òf mas bo ta risibí un tote bag di Mi Dushi Aruba regalo. Tanten ku tin den stock. Entre nuebe ora i mainta pa dos ora i merdia, ban huntu selebrá orguyosamente nos Dia di Himno i Bandera na Kooyman! Djasabra, 28 di mart, Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia. Y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di mart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Progreso, persistencia, speransa, lealtad, desaroyo, compromiso, union, celebracion, orguyo. Bin selebrá nos historia, nos kultura i e energia ku ta uni nos. Bin selebrá Dia di Himno i Bandera ku Chispito. Riba diesocho di mart, di diesunor di mainta pa kuator di atardi, Elmar ta invitá henter komunidat pa un evento di famia na Museum of Industry na San Nicolas pa lansamento di un dokumentario speshal tokante historia di koriente na Aruba i e ròl ku Elmar a hunga den e desaroyo di nos isla. Tambe nos lo lansa e jingle nobo di Chispito hunto ku un show speshal di Kylie ku Katia. Un dia yená ku aktividat pa selebrá sinkuenta aña di nos himno i bandera i kuarenta aña di Status Aparte. Entrada ta kompletamente grátis. Nos ta warda bo na Museum of Industry na San Nicolas. Elmar, redefiniendo energia. Pa mas informashon bishita e página di Facebook di Elmar. Hey, Mama Sila tei atrobe, mi tin bon notisia pa boso. Djasabra 28 di mart e departamento di penshon di SVB ta pariba i pabou. Nos ta na SVB San Nicolas i SVB Eagle di ochor di mainta pa diesdosor di merdia. Informashon kon pa apliká pa penshon. Guia kon pa download Mi Penshon app. Kalkulador di penshon. Guia pa uso di kiosko di SVB. Haya bo number di AOV. Tur lokual bo ker sa di bo AOV, AWW. Nos ta ei riba e mesun dia 28 di mart na SVB Eagle i SVB San Nicolas. Nos ta warda bo! Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Van Norte Bon Tire. Aruba un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke. Hisa volume pa un rato. Un bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Mi ker rekordá bo den momentonan aki ku ta ora di kome, naturalmente bo ta despues di kuminsá traha mitá dia aki, bo ta ya hamber tambe, anto Gloria ta warda bo. Kòrda bo un fin di siman Gloria ta kompleto. Bo ta yega na PF Chang òf na PF Chang of tambe na Olive Garden. Anto bisa nan feliz dia di Himno di Bandera. Bo ta haya bo glas di cerbes, balashi of chel mesora. Esey ta na Gloria. Cu bo por wak bo pelicula, come, tur cos bo por haci na Gloria e dianan cu ta bin. Y mañan Dia Nacional tambe. Taco Bell soft taco. Awe ta Taco Tuesday. Pasa Taco Bell, kòrda bon, Taconomicos ta on. E fast food di mas barato, esun di mas dushi. Taco Tuesday ta on awe. Buska bo taco. Come bon paga menos cu Taconomicos. Taco Bell na Nort, Taco Bell Sasaki, Taco Bell na Kinikini Building patras di Corte di Husticia y Taco Bell tambe na Santa Cruz ta warda riba bo. Ritz tin su special merdia. Nan ta prepara un bon cuminda, un special pa bo pasa busca. Si, bin, bin, bin. Bin na Ritz. Ansu na Sabaneta bo por come. Na Nort tambe bo por sinta come. Pasa un rato nos ta warda bo na un dje Ritznan. N'e momentonan aki ku tin durante dia, basket, chicken wings, ice cream, super, tur esakinan. Urataka Center tin kuminda merdia kayente. Bai Urataka Center bai kome. Bai Urataka Center bai saboreá bo kuminda merdia. Nan tin special i tambe nan tin chicken wings, pizza, bucket di serbes bon friu. Yega! Figo! Figo ta warda bo tambe. Figo! Figo t'ei pa bo. Nton figo ta keda pega ku Ritz na Dakota. Abo mes por krea bo mes un pasta, bo por traha bo pizza na bo style. Tur esei na Figo. Awo merdia ta habrí, nan ta sera te ku oranan di anochi. Terras Bar and Café. Terras Bar and Café tambe ta warda riba bo. Awe tardi sink'ora en adelante pasó na abo dal bo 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 cocktail di sinku pa shete tin special y hopi cos mas ta loke Terras Bar and Café tin pa e comunidad di Aruba. Pasa Terras Bar and Café awe tardi y dal bo drinks trankil. Red Fish riba Sasake ta keda, nan ta habri na es momentonan aki pa bo pasa busca bo pisca Of pasa sinta come bo calco crioyo, bo filete pisca, etc. Dos ochenta, seis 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 seis. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Eynan Aroneis ta y Aroneis ta warda ariba abo. Awor aki, djesun florin cu cincuenta cent, bo tayo di cuminda ta worde saca. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Esey ta Kowloon. Kowloon ta habri mañan, awe, djamars, nan ta sera. Mañan Dia Nacional, bay saborea bo cuminda na Kowloon Restaurant, 582 49 50. The Grand Fish. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport Casino. Nan ta habri awor aki cu special. Mañan tambe nan ta habri y e Criollo Platter cu e special di Himno y Bandera Ta warda riba bo mañan. Nan ta warda bo awe i mañan ku e special di Himno di Bandera. Subway, eat fresh, eat healthy, tur kaminda tin un Subway serka di bo. E sop, e wrap, e salada ta warda riba bo, e kukinan sabroso, e new seafood subs tambe t'ei den den temporada di kuaresma. Nan tin e breaded fish ranch, chipotle tuna crunch i tambe e crispy seafood bliss. Tur esei bo ta haya na Subway. Café Marilí ta habrí mañan nos Dia Nacional. Nan tin cuminda crioyo pa abo pasa busca mañan na Café Marilí. Marina Pirata ta cerá awe, pero mañan djaranson Dia Nacional nan ta habrí atardi. Kentucky Fried Chicken tambe ta ei pa bo. Kentucky tambe tin su tin su Aruba Feast, ok, 69.50, bo ta haya bo bo box, bo bo um, kon ta bisa, bo ta haya bo bucket yen di, di galiña, pata pat di galiña, nechi nechi, bon poni, bo bai kuné, 69.50, bo ta haya biscuit, bo ta haya galiña, bo ta haya mainshi, bo ta haya e Coleslaw y tambe mashed potato. Tur esey nos tin pa bo na Kentucky Fried Chicken cu ta warda riba bo awor aki. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Cora bon awe tin e roll down shei cincuenta mil cu loto di dia. No manda banner? Shei cincuenta mil e roll down. Bay bek na e otro pa mi. E roll down awe ta shei cincuenta mil un special di Himno y Bandera di Aruba su loteria. Tambe corda cu loto cinco Ta hunga djaweps, djaweps, pasobra mañan no tin sorteo, anto e premio ta 270 mil. Mini Mega Plus pawe djamars ta mei miyon. Mei miyon florin bo por gana ku e Mini Mega Plus. Awe ku e Lotto Aruba su loteria, hunga bo wega di Instacash na bo rebendedor preferí. Mashin mes a saka ganadó. Hunga bo wega di katochi ku Lucky Tree, tambe bo por gana plaka, anto dale Multi X, anto bo ta multipliká e premionan. Aruba su. I tambe kòrda ku Marichi Printing ta warda bo na Gasparito. E shirtnan di Marichi he print nèchi. Manera esunnan ku ami ta bisti aki, bo ta haye tambe na Giselle. Bai buska bo koló di preferensia, e size ku bo ke, mesun preis ku Marichi. E shirtnan di Marichi a di kalidat, anto e ta mas mihó preis ku kualke kaminda ku bo topa riba kaya yen di stòf. Sakinan ta nèchi nèchi poni riba rèki den Giselle pa bo pasa buska. Bai buska di bo na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habrí awor aki ku lunch pa bo. Nan ta habrí ku lunch na e momentonan aki pa abo pasa buska di bo. Esei ta na Eden Garden Coffee, desayuno, tur esaki nos ta prepará fo'i trempan pa bo i awor mèrdia nan tin lunch tambe. Hardcore, sinku ora ta habrí. te ku dies or di anochi, sinku or di mardugá te ku dies or di anochi pa bo bin train. Tur tipo di mashin nos tin, pa brasa, pia, cardio etc. Bingo Aruba! Djadomingo awor bo por hunga bingo di Bingo Aruba. Hungando bingo na kas, sinku or djatardi Bingo Aruba ta on ku bo. Hunga bo bingo di Bingo Aruba. Cerbes Balashi Aruba su cerbes, nos cerbes nacional. Esey ta Cerbes Balashi. Saborié Cerbes Balashi. Tambe Pringles e potato chips cu tur hende ta gusta, snack perfecto pa tur momento cu sabornan nobo riba mercado. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo, unda cu abo yega den supermercado cualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda pa bo maskota, e dog chow ku e puppy chow ta pa e pushi, e pa e kachó, anto e freskis ta pa e pushi. Prolift, forklifter i pallet jack, dos ochenta, tres ocho tres nuebe ta e number di telefon, esei ta di Prolift, anto asina abo buska bo forklifter of bo pallet jack. Na na Eagle Bowling e showroom ta. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger pa chèk bo suku pa prevení diabetes, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan diferente tèst bo por hasi, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, tèstnan di kolesteròl pa prevení malesanan di kurason. Tur esei Laboratorio Familiar por hasi pa bo. Wind Creek. Cresta di Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Molen, ambiente completo. Esey ta na Molen te cu tres or di siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Food Fit y Birkenstock ta warda bo, anto nan tin awor aki descuentonan grandi te cu 40% ariba e slofnan di Birkenstock. Sale grandi, awe ta e ultimo dia, probecha! Awe, dia dieshete, t'e ultimo dia, nuebe ora di mainta te ku seis ora dja tardi, abo tin ku probechá bai buska bo slòfnan di Birkenstock ku 40% di deskuento. Backstage Salon tambe ta warda bo pa bo hasi bo manicure i bo pedicure. Aruba, kòrda tambe un rato riba Island Finance. Bo mester un plaka fia den purá? Island Finance tin e préstamo aki pa bo. Préstamo di Island Finance ta warda riba abo y nan tey pa yuda bo mesora aya na Island Finance pa asina bo haya bo sèn pa bo bay biaha, pa bo hasi un proyecto, pa bo hasi un bijbouw na cas. E placa cu bo falta, Island Finance ta yuda bo cu nele. Anto no lubida ariba Post Aruba NV cu nan tin nan stampia conmemorativo y e djabièrnè ta bay tin un ocasion hopi special tambe cu Post Aruba NV ta bay lansa un otro un otro stampia historico pa Aruba. Tur esey busca di bo y warda bo stampianan, recuerdonan hopi hopi special esaki ta. La Moderna pa cus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Esey ta na La Moderna. La Moderna ta keda den Caya Grandi. E muchanan mester nan saya cu nan pantalon bou dje pa duna show etc. Baila pa pa mañan dia di dia nacional of tambe bo mester di bermuda pa bo luci cu bo polo shirt di tur color cu nan tin pa bo aya na La Moderna yega mesora e flusnan bunita nos tin descuentonan grandi tambe ariba loke ta sapato di mucha nos tin bermuda pa bo dal tambe cu bo mesa bo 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 shirt na mañan bo bo luci bo mocasin tambe ta warda bo. Pasa, La Moderna ta bende sapatonan di calidad. Un ta manera e otronan cu ta bende sapatonan djun marca, anto e ta fake. Sakinan ta original. Bo ta haye na La Moderna e pacus de pueblo. Wingtung Home Center ta haci, ta bende bo, ta bende bo, bo seti sala, seti comedor, sofa, delas un cos nos tin pa bo na Wingtung Home Center cu ta warda riba bo. Nos tin tambe lay away plan, bo ta paga poco poco sin interes. Tur tipo di weya tambe pa bo bar of restaurant, bo cushina na cas, tur tipo di glas, hopi cos pa cas, cortina di baño, tur laken bo mester special pa bo cama. Nos tin cama di un persona, dos persona, grandi, chikito, cashinan na cantidad, bar di quartzstone, marmer, granit. E lugar aki bo ta drenta y bo ta mira cuanto cos ta tin pa bo. P'esei, pasa na Wingtung i keda kla mesora. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Cool Squad tin airco, probechá awe. Biba Aruba Sail. Ku airconan ku tin wifi, sende nan for di trabou kaba pa ora bo yega kas e ta friu friu. Esei ta ku Cool Squad ku ta keda na San Nicolas. Candle Oil, bòter kòrá tapa pretu, e mihó azeta pa motor di outo i motor di boto, pa transmission i tambe pa bo gearbox di outo. Esei ta Candle Oil. Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. No lubida, sorteo di diario y Superfour ta di Bequi Lottery. Ecotec, e baki grandi pa haci limpieza rond di cas nos tine pa bo. Baki sushi pa cas. Tambe, bo mester pa bo negoshi, bakinan komersial, nos tin pa bo na Ecotec. All to Car, No lubida riba All to Car ku tin bo outonan nobo nobo pa bo, bo sedan, bo SUV, pick-upnan double cab, tur ta warda bo na All to Car. All to Car t'ei pa bo. I Kampion Self Service tin bo piská. Bo ta buskando pargo? Nos tin pargo pa bo. Pasa buska bo pargo na Kampion. Buska bo mulato pa selebrá Dia Nashonal. E mulato na mochi. Tambe nos tin tuna. Ey, una bes bo purbe tuna, nunka mas bo ta bai stòp di kome tuna. Un piská masha dushi, mei fresko, anto tambe hopi suabe pa saboriá huntu ku e siboyo pika temperá. Bo mester kabes ku wan stek pa sòpi. Anto di pargo, Kampion tine pa bo. Pasa buska di bo awe mes. I e frionan sabroso t'ei. Frio krioyo, frio di lechi, strawberry, piña colada, pinda, pistacho, grape, tur ta warda bo na Kampion. Smart System Security, e sistema di alarma i kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi Ta di Smart Systems. Nos ta instalá kámara, smoke detector, alarma, tur kos i nos tin patruya na riba kaya. Nos mes por monitor tur kos pa bo tambe sin ningun problema. Yama nan awe, 588 4259. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, ta rèk bo bida. E ta tene grip leu i e ta kontrolá bo suku, tene bo bisa fuerte, bo preshon bou di kontrol. Bebe Oxi Plus i biba bon. Kooiman! Kooiman tambe ta ei pa bo. Ora bon, nan ta selebrá grandi mañan den gran forma ariba loke ta e parking lot di Kooiman. Abo no por keda sin bishitá Kooiman mañan. Ta bai tin kuki i hopi kos mas. Tur lugá ku bo mes, tur loke bo mester pa bo ta eksitoso, Pa bo konstrukshon bo ta hay'é na Kooiman. Mañan tin kos riba parke lot, show di outo i hopi kos mas. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda riba bo. Pasa na e restaurantnan di Wine and Dine. Bo ta haya Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport. Bo por bai tambe aki mes na playa. Ke pasa ku tin lunch i dinner den Wilhelminastraat òf Café de Plaza cu ta habri cu breakfast, lunch y dinner. Y si bo bay un tiki mas den e area di hotel, bo ta haya Sopranos, Fishes and More, bo ta haya Tango y tambe Salt and Pepper, tur na Arowak. Eynan bo ta haya tur ban di otro. Y tambe si bo bay ban di lama, bo ta haya Mumba y Hadicurari cu ta warda ariba bo. Airtec, Airtec tin e airco na playa pa bo. Bo por yama nan awe na 583 9944 y e airco ta yega cerca bo y bo ta paga of swipe cash of swipe gewoon ora cu e airco yega. Esey ta di Airtec. Yama nan 583 9944. Apex ta na Barcadera, Bloki, Pavers, Santo, Klinkers tur ta warda riba bo aya na Apex cu ta keda na Barcadera. Sí, nos ta deliver tur cos hib'é caminda bo área di construccion ta. Post Aruba NV, Post Aruba NV, manera mi a bisa bo tin e stampianan filatélico. Busca di bo. Blossoms. Blossoms ta habri awe y nan ta cla pa cushta pa bo na e mesa di Teppanyaki. 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant pa bo reserva y bin come mañan tambe. Descuento nan ta y awe, descuento mañan. Tur esey aya na Blossoms Restaurant. 586 3388 ta e number di telefon. Un seis sinku ta e number di forense. Si abo ta envolvi den un accidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, e informacion di accidente cu potret tur cos ta bon documenta y e proceso pa drecha bo auto naturalmente ta bay mas rapido. A to Z, Roof and Home Restorations. Si bo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, tuma contacto awe cu A to Z. 741 4810 ta e number di telefon di A to Z. Tambe nos ta haci trabou di construction, cu era bon bijbouw, basha vloer, lanta muraya, tur renobacion, nos por yuda bo cu tur e trabounan ey. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisa pa rosa tereno. Tambe nos ta bende santo, piedra, e caliche mix, un producto perfecto pa fundeshi, unwashed mixed stone, e caliche mix, manera mi a bisa bo, y tambe granite stone. Nos ta deliver tur cos pa bo den e area di construccion. Office Systems ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Frankrijkstraat ta keda. Notebooks, agenda, ordeners, pen, potlood, envelops. Delas un kos nos tin pa bo na Office Systems den Frankrijkstraat ku ta warda ariba bo. Nagico! Ey, sigurá bo vehíkulo. Sigurá no solamente bo vehíkulo, sigurá bo propiedat. Nos tin seguro di bida, seguro di entiero i seguro di biahe na Nagico. No lubidá, nos ta warda riba bo awe. CarQuest! Ey, bo mester kosnan pa service bo auto, bo mester kopa laba auto, bo mester tapa di wiel, bo mester tambe wiper, tapijt, taira, bateria, tools y hopi kos mas. Nos tine pa bo na CarQuest. Bishita nos y laga nos yuda bo ku tur loke abo tin mester pa bo auto kore ku smile riba kaminda. Fast Ticket and Branch, Bo ta buskando ticket pa bo bai biaha? Awel, Fast Ticket and Branch tin e ticket aki pa bo. 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch. Tuma kontakto ku nan awe pa asina abo tambe por bai biaha sin ningun problema. Esei ta Fast Ticketing Branch. Kaminda pariba di Wendy's Boulevard, kaminda ta skibi Packages 24/7, einan nos ofisina ta. Eco Gas, bo ta bai hasi barbecue mañan, bai buska bo bòti gas awe. Awo sali busk'é, bo no mester baha for e outo. Pone bòter bashí, paga na bentana, nos ta saka e bòter bashí for den bo outo, pone bòter yen pa bo. I e tambe na San Nicolas, patras di ex planta di refresco den Bernastraat, nos ta ei pa bo. I atrobe, tende, mañana ta Dia Nacional, Aruba su plato preferí, su plato di semper, ta piská. Anto kampion tin e mochi di mulato. Bo konosé mulato, tòg? Awèl, e mochi di tuna fresco, Mochi di pargo, kabes ku wan steak pa bo prepara un bon sopi. Kabes ku wan steak di pargo, nan tene pa bo na Kampion Self Service. Bai buska di bo. Yuka Restaurant bo ayera ma dal un kan di porko stobano, anto Paskel a dal un galiña stobá, Mili a dal un un rabi baka stobá, Anto Angelique dal un keshi yená. Tur esei ta loke nos a saboreá ayera na Yuca Restaurant komo lunch, Caribbean Seafood and Grill. Mesa ta i i i pa mañan, mai mañan nan tin three course menu pa 69 florin pa persona. 69 florin pa persona, esei ta ku Yuca Restaurant. Bai pasa òf reservá awe dos ochenta sero kuater kuarenta i unu. Reservá awe mes pa asina abo tambe por tin bo lugá mañan pa bo pasa kome na Yuca Restaurant. Hopi dushi kuminda mes ta loke nan tin pa bo. Laga nos ranka sali ku algun informashon. Tende awe mi tin hopi premio pa bo rumannan. Mira kiko mi tin pa bo awe. Tres ganadó, tres ganadó ta bai tin tasnan Ku e emblema aki diseño di Marichi Printing, tasnan spesial i tambe tin kaha di malta balashi, tin kahanan di Pringles, chips di Pringles, Caha di Aruba su cerbes nacional Balashi Tapa Cora, phone holder tambe di 24 ora, Buscuchi Festival, nos tin loto pa awe, mañan y djaweps tambe cu loto 5, nos tin Bingo Aruba pa djadomingo, nos tin shirt di Marichi Prenten pa bo luci mañan, ke men nos ta completo, nos tin ticketnan general pa e concierto di Carlos Vives, Dalve la Melodia, Kef, Tsunami y tambe Buleria. Pa tur esaki nos tin ticket pa bo, asina ta probecha, djis like and share, mira cuanto premio nos tin, Pringles, balashi cerbes, balashi malta, tas di marichi, shirt di marichi printing cu emblema masha bonita mes di nos celebracion di mañan, e phone holder tambe di 24 ora, bo pone bo telefon riba dje ora bo ta na oficina, Y tambe ticketnan di Bingo Aruba, ticketnan di Lotto, ticketnan pa concierto, Buscuchi Festival, shirt tambe di Marichi. Ke men, shownan, tur loke bo tin cu haci ta ariba e Facebook page di 24 ora cu ta live na e momentonan aki cu Enfoke, bo mester djis like y share. Y bo tin chance di gana un di e set di e premionan aki. Ta tres Tres ganadó ta bay tin awe. Laga mi cuminsa na felicita tambe algun hende awe cu a cumpli aña, tin cu cumpli aña ayera, por ehempel, Gilberto Kok a haci aña ayera, nos no a nos a lubida di pas'é, y e ta haya felicitacion di su casá Celsa Kok. I tambe su tres yunan, Jelian, Gilbert, Ghislaine, i tur nieto ku demas famia, Curi Kok. Esei ta un pabien sigur sigur na na Gilberto Kok ku a hasi aña ayera i ainda e ta selebrando awe den gran forma, den gran forma. Tambe, tambe Awe, awe ta hasi aña Maria Coleman, Maria Coleman, Maria Coleman tambe ta hasi aña y un fiel oyente di Enfoke. Un fiel oyente, un fiel oyente di Enfoke tur dia cu Speed y Patrick den aire. Y pabien grandi ta bin pa pa e señora, pa señora Maria Coleman, y pabien ta bini su yu, yunan Dolphy, Jonathan y Jasmine, su nieto Brandon y y Brandon, Brandon y Brandon y Juan Junior. Su nieta ta Jenely y Jennifer. Cu oma celebra na grandi awe. Un sunchi pa oma tambe awe ariba su dia natal. Hopi aña mas di bida señora y y tur cos bon. Celebra hunto esaki cu e famia den gran forma. Nos ta yando kehonan, kehonan di parti di esnan cu ta den e area di Yamanota. Na entrada di Yamanota un cantidad di sushi a wordo laga atras. Esaki ta na entrada di Yamanota. Esaki mester un negoshi. Mester ta di un negoshi ku un porko, un porko ku a bin tira sushi pa e negoshi a benta. Òf ta un fiesta tabata tin, anto na final nan a benta e sushedatnan aki gewon den mondi na entrada di Yamanota. Esaki mi ta spera ku nan por yega na e hendenan aki. Mi ta kere mester bai koba den e sushinan aki, wak si ta haya kualke prueba pa nos eksponé E porconan aki cu a tene un fiesta den gran forma, anto ora ca caba, a dicidi di bay tira e sushi den mondi na entrada di Yamanota. Nos ta buscando imagennan di camera di seguridad pa asina nos logra haya sa cua ta e vehiculo cu a pasa e caminda aki pa bay tira sushi den fin di siman net na subida di Yamanota. Ban spera cu nos por haya nan. Tambe. Nos ta yando tambe reaccion di chauffeurnan ariba careteranan den Caya Milio Cruz. Esaki ta net caminda cu ta bende auto, un situacion poco peligroso tanto den e area di Lapco den Fergusonstraat, Caya Milio Cruz y tambe Green Wheels. Nan ta pone auto ariba e voetpad. Nan ta stroba chauffeurnan ora di reverse tambe y no ta logra mira autonan y y y y den e caso aki bo ta haya autonan SUV para eynan, anto autonan grandi, glas preto, anto. Ta bira mas pió pa bo por tira bista ora bo ke sali. E tráfiko ta bira insigur, onveilig, te ora bak a hoga atrobe i polis aparentemente mester tira bista segun e hendenan pa por fabor atendé ku esaki. Bo ta wak kinan nan ta para outo di tal forma ku nan ta par'é, nan por par'é un otro manera tambe di largo, pero nan ta par'é asina, anto ora nan par'é asina ei kara sùit-nòrt Nan ta blokia pasada pa hende. Si bo para cara pariba, cara pabou, gewoon, no tin problema. Pero bo par'é asina ki schuin pa bo bende bo auto, automaticamente e ta bira un problema pasobra cu bo ta bo ta kita e espacio pa hendenan por cana y ta bira un peliger tambe pa esnan cu ke mira e trafico ora cu nan kier subi caminda. Ta un peticion di e automobilistanan cu ta sinti cu tin un problema kinan ku esaki. Déjame wak aki tambe shownan den e den e selebrashon ku avp tabata tin nos a tuma nota ku asta Mike Eman a bai bench press poko peso. Anto el a bai tira un blòf i el a logr'é tambe. El a bai tira un blòf i el a logr'é. Kinan bo ta mira ku uno. Dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho, nuebe, dies. Te diesocho ta bai, pasobra diesocho di mart nos ta celebra Dia Nacional, diesocho di mart. Diescuatro, diescinco, diesseis, Diesshete, diesocho. Ya, diesocho di mart. Esei ta e mensahe ku e prome minister a manda tambe a lider di avp den su selebrashon ku e tabata tin kaminda tin yen aktividat. Hopi aktividat tabata tin na kas di partido i e tambe a disidí di join e lentament di peso i a bench press un total di diesocho biaha e peso aki i kompetí ku otronan ku tambe tabata partisipando e momento ei. Nan wak aki yerba seco. Esaki tabata un proyecto bunita cu yerba berde pero tin hopi luna cu prenker so ta traha mas. Esaki ta ariba LG Smith Boulevard. Esnan cu pagador di belasting a bisa cu esaki ta un proyecto di avp no cu nan a tempo di Benny Sivinger cu nan a drecha full esaki hacié nechi pero te cu awe te cu awe Awor para bira ku e ta riba Elgin Smith Boulevard bai abou, banda di apa ku Alto Car, banda di Citgo Boulevard bai stret abou, nan ta mira ku e koki bira seku. Aparentemente e e sprenkel no ta of e kon ta yama e sprenkel no ta traha mas of e koi saka awa e koi muha mata no ta trahando aparentemente pasobra e sekura ta grandi aya banda. E sekura ta grandi aya banda i tur loke tabata nechi berde awor a bira seku mahos i ta pidi Pa esnan konserní tira bista òf pasa muha pasobra ta plaka invertí di pueblo ta loke ta bai pèrdí aki. Na altura di Alto Vista, Alto Vista tambe tin un komportashon ménos bon di e UTVnan. Un komportashon ménos bon. Nan ta yega aunke tin bòrchi i tin indikashon kon pa para, Tòg esnan ku ta yega ku UTV i e gay e guidenan, e guidenan tambe sa, pero nan ta laga e hendenan aki para kon ku nan kier siendo ku bo tin e parkeervak bon indiká ebou. Anto nan ta par'é hoon asina aki di largo i no adekuadamente den e parkeervak. Esaki ta manera hendenan ku ta malkriá, malkriá i no ke i ke hasi loke nan kier siendo ku bo sa Ku e auto ei, e vehíkulo ei tin un reverse i bo por para drechi den parkeervak i asina tur hende por para den un forma disipliná. Pero, manera semper, bo ta haya sierto grupo di UTV ku ta hasi e tipo di aktonan aki komportashon ménos bon. Tambe na altura di. E ex Wimco na Dakota, na ex Wimco tambe ta tin e bo ta kòrda e sushinan ku ta tin? Awèl aparentemente nan a dreché, nan a hasié limpi. Nan a hasié limpi, nan a lanta e plachinan, mi no sa ken a lanta nan, mi no sa si ta e meun hendenan, nan a hala nan orea, nan a laga kita nan, pero kon tal ku e pueblo di Dakota ta contento cu awor aki poco poco nan ta pon duna atencion den nan bario y pesey nan a lanta e plachinan di zinc cu tabata benta. Kon ku ta ariba e área aki pegá ku ex Wimco na Dakota. Na altura di Strand Politie entre Divi Phoenix, Divi Phoenix y tambe Strand Politie y nan ora bo ta mainta hende ku ta kana of anochi ora solo baha ya birando skur y marduga tambe aparentemente tin tubunan ku ta howon sali riba tera y e ta peligroso. Esaki ta e area, bo mes por wak, esaki ta e area cu tin, anto e tubonan aki ta sali ariba tera y bo ta mira, esaki ta loke mi ke men cu bo, cu den oranan di anochi, of hendenan ta cana cinco ora di marduga tin biaha, pa tene nan curpa den condicion ariba e pad aki y tin tubo ta sali y hendenan ta trompica, no solamente local, pero tambe turista. Tur ta trompiká. Mi no sa di kiko e tuberia aki ta, ni dikon e ta poni einan, pero kon tal ku e ta un peliger. Anto nos ta pidi e instansianan, por ta nan a yega di dera e tubo aki, pero awendia e no ta derá mas. E no ta derá mas. Anto ta pidi esnan konserní pa por fabor hasi un manera ku atendé ku òf DOW òf kualke instansia ku ta responsabel pa loke tin einan pa nan atendé i drecha e e problema aki ku ta un tubo un tubo ku ta pasa kabel di koriente pero mi no sa kiko e ta eigenlik dikon e tin nan pa drech'é òf der'é manera mester ta, pasobra awor aki e ta peligroso, e hendenan ora nan ta kana un deskuido, nan pia ta dal den dje, bou dje i ta trompiká i ta kai. I tin hendenan, mi no sa si den pasado esaki ta tubonan di koriente pa ku lusnan ku tabata tin ariba e voetpad, pero kon tal ku awor aki e tubo aki ta peligroso i ta pidi pa duna atenshon sea der'é bèk Of buska un otro manera pa drecha esaki. Ta den e area di Divi Phoenix, direccion Strand Politie, segun esnan cu a notifica nos. Patras di Dufry, cu ta keda Hendrikstraat, tambe tin un situacion poco mahos. Cantidad di turista yega cu barco y localnan tambe ta cani banda, anto bo tin un caya grandi cu ta wor haci tur dia limpi, drecha, pero e zijwegnan No ta wòrdu hasi limpi pasobra e no ta kai pa e kontratista ei. Nan responsabilidat ta pa e kaya grandi Havenstraat ta limpi. E zijwegnan aki ki nan bo mira ku den Hendrikstraat patras di Dufry kuanto sushedat tin. Un kantidat di sushedat ta loke tin bentá einan. Anto esaki ta nèt patras di Dufry i einan tur hende turista ta kana. E tram ta pasa e banda tambe y kinan bo wak con sushi e centro di ciudad ta. Y pa colmo, ultimamente tin ta un temporada cu tin basta barco crucero ta bin y esey ta bin tambe cu su mahos bista pa un mira cu ora turista ta cana ta bisa, Hesus, esaki ta un One Happy Island Kaminda ku nèt patras di Drufri den Hendrikstraat tin un kandidat di sushedat bentá, ta manera un dump chikito ku a wòrdu kreá yen di mata etsetera etsetera, e takinan di mata ku ta bentá e bounan. Spera ku nan manda un plug tambe di Bureau City Inspector ku ta masha aktivo mes pa bai lanta tur e ròtsoinan aki i hasié limpi. Esaki ta trabou vap vap bo hendenan. Bo tin un tim masha balente mes i vap vap nan ta fix e konan aki. Tambe na e veld di studiantes, ku awor aki muchanan di studiante, e team estudiantes ta train, e team estudiantes ta train un veld na Simon Antonio. Anto einan tambe a laga kantidat di sushi bentá. Poko temp ei nan mes a hasié limpi. Nan a hasi esaki kompletamente limpi i awor atrobe tin hendenan ta bai howon den e área aki bai benta sushi afó. Gewoon asina aki den e mondi ku tin e banda. Anto e muchanan i esnan ku ta atendé ku e muchanan pa ku training di futbòl di estudiantes na Simon Antonio ta bin haya atrobe ku un kantidat di sushi a wòrdu bentá i lagá atras. Esaki tambe ta algu di kondená kompletamente pasobra e ta trese un disgusto total ku abo ta hasi limpi ku bo trabounan, ku bo trabou boluntario, dal un clean up pa mantené e área ki muchanan ta train limpi, anto bo ta haya porkonan aki pasobra no tin otro palabra pa nan, porkonan riba dos pia ta bin benta. E sushedatnan aki den e mondi rond e banda. Na Sabana Basora tambe tin hendenan aktivo ta bentando sushi. Esaki tambe ta habitantenan ku ta manda nos trabounan material di konstrukshon. Nan ta gewon bai dump esaki. M'a bisa nan wak pa mi kamera di seguridat den e besindario. Ta den e zona di Sabana Basora, Sabana Basora Nort, Sabana Basora Nort, mira kuantu sushi Truck dos bia sigui nan a bin benta sushi afo. Esei ta pues e imagennan ku nos ta mustra bo di e materialnan ku a keda atras na Sabana Basora Nort. Algo mester wòrdu hasi, hendenan aki mester wòrdu gará. Pasobra loke ta otro sushedat, ariba e tanke di Yeburibari kaminda e antena di radio, entre otro Radio Boguia ta, tanke di web etc. Tambe tin sushedat ku a wòrdu lagá atras. I bo ta mira hendenan ta bin te ariba tanki bin benta sushi afó. Ki mende kon nan aki ta eonan iresponsabel. Nèt riba e tanki pa ye buribari. Otro sèt di porko mas riba dos pia moviendo ariba nos isla. Hendenan ta hopi disgustá ku e komportashon di sierto hendenan na Aruba pa loke ta bentamentu di sushi afó. NV Elmar tin un anunsio importante pa abo awe pasobra si abo ta biba den e area di Sabania Abou, Sabania Abou na Santa Cruz, awel nan kier informa bo ku en konekshon ku trabounan nesesario pa mantene un suministro di koriente konfiabel, e servisio di koriente lo wòrdu interumpi. E tambe lo tuma esaki lo tuma lugar djabierna 20 di mart. Ocho di mei te ku kuator, ocho di mei di mainta te ku kuator di atardi, i e lo tuma lugar den besindario di Sabanilla Abou, Angochi un parti, Kobalodo un parti. Si bo ke sa mas di e adrès eksakto di e koriente ku lo wòrdu interumpí pa trabounan riba e liña, Na Sabanilla Bou, Angochi un parti, Kobalodo un parti, bo por bai ariba www.elmar.aw pa mira e lista di e adresnan afektá. Nos ta bai kontinuá ku otro informe, kòrda bon awe tin roll down di loto shownan, roll down di loto, si, 150 mil mester bai awe ku loto di dia. E ta un special, un special di himno y bandera. Feliz dia di himno y bandera! Ah, ya for di awor aki caba di Aruba su loteria y nan a pone un roll down di 150 mil florin cu abo por gana awe cu dos florin. Puro bo suerte! Abri bo dia nacional carga cu placa den bo saco danki na e roll down special cu Lotto a pone p'e comunidad di Aruba. Y mi bisa bo tambe bay campeon mi busca bo pisca, no lubida. E, e like and share tambe no, nos tin like and share awe, mira cuanto premio nos tin. Ey, nos tin ticketnan di Vibra Latina Festival cu Carlos Vives, Dave La Melodia y tambe Kef. Nos tin shirtnan y tasnan di Marichi Printing. Nos tin Pringles potato chips, Pringles potato chips, Malta Balashi, Cerbes Balashi, Tambe nos tin Cerbes Balashi, Malta Balashi, nos tin tambe tekennan di Bingo Aruba, Lotto, nos tin pa bo Buscuchi, Festival di Satex, un cantidad di premio ta loke nos tin pa bo. Wak pa abo like and share riba Facebook page di 24 ora pa bo gana premio awe, tres ganador. Nos tin tambe telefon, e holder di telefon pa bo pone riba bo desk. Tur esaki ta parti dje premionan ku nos tin awe pa bo. Bo tin ku djis like and share e Facebook page di 24 ora ku ta live ku enfoke na es momentonan aki. Pascal kon kos ta? Balanta? No stay presente. Ba yega ku hot frita. Bringa bo sin bringa ku mi? No, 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 no. Noticia no sin pao. Awe mainta a tuma lugar un conferencia di prensa pa dies ora y media di mainta yama pa comerciantenan uni di Aruba. Su amigo Frans, Ponson. Frans Ponson y Francisco Francis Saladin. Saladin tabata presente y nan a atende algun punto, pero nos amigo Frans a lanta rabia awe, ruman. E ta boos. E ta boos riba minister Wendrick Cecilia. E no gusta e e plan of e idea cu e mandatario a menciona. Pa sera lamá, sera beach un dia pa luna. A mi tampoco di acuerdo. E locura. Koe haci a caba. Tanto cos pa atende na Aruba, pa bo sera bo beach. E comerciantenan no ke tene nada. Pero Godfried, abo ta tei, ki ta bo impresion? Manera bo ta bisa, e representantenan aki di Asociacion di Comercio di Aruba, tanto señor Ponson como señor Saladin a demostra fisicamente cu nan ta hopi furioso. Nan ta furioso pa e declaracionnan haci cu e intencion cu e minister señor Wendrick Cecilia lo a duna caminda lo bay cera beachnan aki na Aruba, nos playanan aki na Aruba, rondó Aruba pa un dia den luna. Awor, nan haci un calculo, pasobra nan ta hombernan di cifra tambe, y nan a duna di conoce, scucha bon, nan ta duna y nan no ta sali riba señor Cecilia so, pero riba avp tambe, cu e ta representa den kabinet. Nan ta bisa ku e problema kinan ei ta pa protehá, nan ta hasi nan pregunta ku ta pa protehá, mester bisa naturalesa, e protehá bichnan, den kua sentido i den kua palabra, i nan ta bini ku un punto kinan i nan ta bisa ku te gobièrnu ki mes ta na mando añosnan pasá ta nan mes a duna tur e permisonan pa e sektor hoteleronan aki i e bichnan, e hotelnan i nos turistanan ku ta bini. Dos miyon turista tin na kalkulo ku ta bishita Aruba pa aña i nan ta bisa ki nan den nan, pasobra nan ta hòmber di sifra mi a bisa, nan ta bisa ki nan ku e preokupashon ta grandi pasobra ora bo sera e bichnan aki pa un dia, na nan kalkulo ta 40.000 persona no por bishita e bich. Bai bisa e turistanan awor ku nan a yega i nan ta den kalke hotel ku nan no por bishita bich, laga nos bisa mañan ku Dios ke. Bai bisa esnan ku ta bai ku e botonan saliendo for di nos hotelnan akinan pa bai e islanan, e aresifenan e fonen, ku nan no por nabegá, nan no por bai e beach. Nan tambe ta kai bo esei. Ta un kos bastante grandi i ta bisa ta bo ta hasi mal propaganda, ta un mal propaganda ta turístiko pa Aruba i di otro un banda kon bo ta bai kontrolá esaki, kon ta bai handhaaf e. Nan ta bisa tambe serka ku nan no ta komprondé kon e ministro aki por hasi un ekspreshon asina aki i Eigenlijk e kos aki ta legal si of no? Pasobra gabinete ya a posiciona, tin un concepto di ley, si ta un concepto di ley e tini, esaki mester pasa parlamento di Aruba tambe. Pero nan ta alerta y nan ta alarma y nan ta furioso riba e punto aki, ya como cu señor Frans Ponson ta duna di conoce riba pregunta cu mi mes a haci na dje, cu e ta un cos aki serio pasobra e minister a pone un deadline tambe, binti 28. Ke mene ta aki dos aña, un aña i mei tini pa traha riba esaki. Èk mester bisa ku nan a keda bastante asombrá tambe i nos a puntra nan tambe ku si nan a pidi konseho serka nan huristanan pa wak ku esaki ta algu legal. Señor Ponson ta keda riba pone riba e punto aki. E minister a duna un fecha kaba, binti 25 ke mene di e kos aki lo ta planiá. Laga nos mira e deklarashonnan di señor Frans Monson riba reakshonnan di nos di prensa ku tabata awe meinta aya na Shaba pa e rueda di prensa. Nos a tuma nota ku un minister a bin dilanti pa bisa ku e ke duna deskanso na nos sistema marino den e mesun rosea einanan ora e ta bisa ku e ke duna nos sistema marino un deskanso den e mesun rosea e ta admití i bisa ku ta e rekurso ekonómiko mas grandi ku e pais ki tin. Ke men nos ta na altura ku nos beachnan ta e rekurso ekonómiko mas grandi ku e pais ki tin. Pero nos ta lubidá ku ta e mesun gobièrnu ku awoki ke duna nan un deskanso, ta e meun gobièrnunan ku a duna permiso pa tur e hotèlnan ta riba e beach blanku ei. Anto nos preokupashon ta ku a base di kiko nos ke dun'e un deskanso. Ha algu simbóliko pasobra nos a komprondé kaba ku tur e e lugánan ku ta hasi e researchnan aki ta bisa un dia no tin yun sèns. Anto e ora nos ta puntra nos mes si nos ke hasi algu ku bèrdatmente ta bon pa nos pais. I nos ta kere si bo ke hasi algu responsabel i ora nos tin ku papia ku nos ta bai kèp nos turismo. Si bo tuma ku e minister ta bisa ah ta 3%, si nos tuma kuantu turista tin pa siman na Aruba, ma berekena e temporada ban bisa tin kuarenta i piko mil tin. Si nos ke ser'é un biaha pa siman, pero nos no ta kèp e pais, ke men nos ta laga e turismo mañan bai tres miyon hende, pasobra esei mes nos no ta papia riba dje, anto yora mañan tin kasi 60.000 hende pa siman na Aruba. Ke men yora kiko e un dia ta bai nifiká? Ami ta bai bisa boso kiko un dia ta nifiká. E turismo ku nos ke bin kuné, ke private jet ku ke bai Ritz-Carlton, Cerrillos, so nos ke bende Aruba five star ei, anto e ta bai paga un hotel di miles di dollar pa dia, un ta bai bin pa un siman, ta bai bin un par di dia, nos ta bai bis'é mañan, you cannot walk on the beach. Nos ta kere ku tur e turista ni no tin telefon den nan man pa bai hasi media di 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 Aruba. Kiko nos ta bai bisa turismo ora nos ta afó ku ey kuminsamentu di luna bo no por bin Aruba si nos tin un dia será? Mi ke men e ta algo. Hopi preocupante den den nos y y y e awo e punto cardenal mes ta bin. Si un minister tin authority pa cera algo publico na Aruba, mi no nos ta cuestiona esey, nos ta cuestione cu nos abogadonan, Cora bon, e gobierno anterior a cera pais Aruba a base di un noodwet y un noodwet pasobra tabatin pandemia, anto nos a cere a base di esey. Awor ki no tin yu noodwet. Si nos ta laga un minister su so su so ku ta lanta mainta ku gana di sera full algo publico di e pais ki, e tin e authority ei pasobra mensen mi ta bisa tur hende na Aruba maske nos ke cuida nos bichi nos tur ta approve di esei pero nos tin ku hace Konsientemente. Si bo ta laga un minister lanta mahinta i bisa ku e por sera algo públiko na Aruba un dia, mañan nos no yora ora e bisa mi ta ke hasié tur siman. Anto yora ta bai bin un otro minister ta bisa ami tur djadumingu mi no ke buelo drenta Aruba. Si nos ta laga minister tuma outoridatnan gewoon sin un base legal i gewoon asina anto kiko bo ta bai bisa tur e hende ku ta den laman? Ami sa kiko nan ta bai bisa Palm Island. Anto yora bo ta baha e tur e nego e barnan den laman ke yun hende no por yega men tur e kompania aki tin ku sera ke men nos hon sera sektor priva gewoon pasobra un hende ke ban bin ku un ko konsiente i gobiernonan mester traha huntu no den kada gobierno tin un minister ta hasi loke kier pero pesei nos tin ku Laga sa di bia ku pa pa nos no bai wara anto despues no bisa ah pero tur e tempu bo no bisa nada pasobra nos a sali duna nos preokupashon di bia manera ku nan sali bisa nos a bisa ku e kono aki pa nos un poko deskabeyá di di papia kono aki mes anto yora ei pa nos atendé kono aki di bia anto yora ta na media pa bai puntr'el si let wettelijk e mag fi unda e koki ta sali i si e hasi asina ei puntr'e pa mi di bia si mañan e haña un soño anto e ke ser'é tur siman dos dia. Pondré pa mi di bia. Teruggefloten wordt. Exactly. En e no por. Di dos bia. Pa di dos bia. Conseho na nos ta cu ministernan mester stop di pa nan mes bin cu ideanan. Ami ami ke sa personalmente cu tur e ministernan ke un standbeeld na Aruba, anto tur ke haci un cos. A yega ora cu nos tin un vision pa Aruba. Anto no matter ki gobierno bin nos tur ta traha pa e meu vision. Nos ke baha drecha business nos ta bay kep e turismo. Trobe ami no tin ese p'esei informacion ata tin apa tin airport tin anto nan sinta hunto y bin cu algo y y y no cada un ke bin cu un idea gewoon pasobra nan haya gana. Esei pues ta señor Frans Ponson, e ta presidente di Comerciantenan Uní. Manera bo por sinti den su stem, den su color di bos tambe, e e ta mucho contento cu e desaroyo aki ultimo y e ta e tin critica, e ta cuestiona hasta si minister Wendrick Cecilia tin e autoridad, e poder pa bisa un dia pa pa luna Mi ta sera e beachnan. No mag bai lamá, no mag tin boto, no mag tin krusero, no mag tin jet ski, etcetera. No mag drenta awa. Wara, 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 wara. Sa, microfoon. Wara un rato, wara un rato. Un rato, no ta klein. E ta un punto ku a bini padilanti ku ne momentonan aki, ya, Minister Wendrick Cecilia splika si ku e ta un idea. y e kier e lo bay sinta cu stakeholdernan na mesa pa pa hunto yega na algo. E ta bisa tambe cu mester haci algo, manera cu ta bayendo cu e beachnan overcrowded no por sigui. Anto el a pensa un idea, manera cu el a los e aki cu ta bisa bo sa un be pa luna entrante aña binti binti ocho riba un dia nos no ta Nos no ta bai beach. Awo e comerciantenan uni hori ta cuestiona e hori e decision ta cu ta reta e autoridad y ta puntra si esaki ta e e unico solucion cu tin pa e situacion aki. Mesora nos a invita Minister Wendrick Cecilia pa e join nos un rato den Enfoke pa nos elabora mas cune riba e topico aki. Cu cu ta e topico di dia awe den e. konferensia di prensa di e komersiantenan uní di nos isla. Señor Cecilio, bon tardi, bon bini ku nos awe. E ta bo promé bishita na Enfoke desde bo bira minister. Felis tardi, Bon bini. Patrick Speed, hermano. Felis tardi, felis tardi na komunidat di Aruba tambe. No, pa mi semper un placer, manera bo a indiká, esaki ta mi promé bishita. Bon bini. Despues, despues di e proseso di elekshon. Nos ta pa nos diskutí riba un tópiko importante i relevante. Nos a tuma nota di diferente deklarashonnan, di diferente preokupashonnan, inkietutnan pa un ophetivo ku nos a pone den nos maneho di turismo. E ta importante pa nos kuminsá elaborá ku no tin ningun duda ku turismo di Aruba, e kurason di nos ekonomia ta algu ku nos tin ku protegé, ta algu ku nos tin ku kuida pasobra esaki ta e motor di e prosperidat di nos komunidat. I esaki nos a tuma ku hopi responsabilidat. Nos a mira. Ultimo shete añanan aki nos a hasi un evaluashon di e maneho ku tabata tin i nos a sinti ku den e maneho aki falta e ta karesé di hopi kos. I nos no ta bisa ku e minister anterior a hasi un mal trabou, mi no ta kere ningun minister di turismo intenshonalmente ke perhudiká turismo di Aruba, e kurason di ekonomia, tur den nan mesun manera, den nan mesun filosofia, ta duna kontenido na nan propio maneho di e mihó di nan abilidat. I nos a disidí ku ta momento pa kambionan radikal den turismo. I den e kuadro aki un di e bo por bisa proposishonnan ku a krea preokupashon ta e Marine Rest Day. Pero esaki ta parti di un totalidat di un maneho ku tin. I e maneho aki ta un maneho hopi bo por bisa detayá, hopi amplio ku nos a kompartí. I nos a inisiá e proseso di diskushon riba e maneho aki diesdos di febrüari. I dikon mi ta bisa 12 di febrüari? Pasobra e promé deklarashonnan ku mi persona den kalidat komo Minister di Turismo a duna tabata durante e Asamblea General di AHATA. Mi tabata presente, mi a adresá e sala ku diferente stakeholdersnan i nos a pone diferente ophetivonan grandi pa turismo. Un di esakinan ta ora ku mi a asumí responsabilidat nos tabata papia hopi tempu di value, value over volume, Ami ta bini for di e background legal. Tur kos mester tin un interpretashon. Bo mester ankra algo den un interpretashon. Kiko nos ta definí komo volumen? Kiko nos ta definí komo value, turismo di balor? Ki ora nos ta papia di turismo di balor? I nos a hasi evaluashonnan aki. I pa nos tene un tiki breve, lokual ku nos a identifiká no tabata tin un kaminda òf no tabata tin un dokumento unda ku nos ta definí kiko ta e turismo di balor. Nos tin hopi slogan, hopi dokumentonan ku ta bisa value over volume, pero ban duna kontenido real na esaki. Nos a duna e kontenido real na esaki atrabes di diferente evaluashonnan. Wak, Aruba ta un destinashon madurá. Bo ta krese den turismo, bo ta desaroyá un sektor hotelero robusto, bo tin partisipashon laboral den e sektor aki, bo ta diseñá bo infrastruktura pa karga E desaroyo aki y bo ta yega na un nivel di madurez. Mi ta kere Aruba pa hopi aña caba a yega e nivel di madurez den turismo. Y ora bo yega e nivel di madurez den turismo, bo tin cu goberna e exito di turismo aki na un manera diferente, pasobra bo tin e luho y privilegio di bay haci cierto decisionnan. Y den e cuadro aki, si nos mira entre 2019, y esaki tambe ta den e maneho di turismo. Si nos mira di 2019 pa laga nos tuma 2024. Bo ta mira ku den arrivals, den bishitante, den hendenan ku a yega Aruba, bo ta mira un kresementu di 27%. Pero si bo mira e entrada real di turismo a krese ku 13%. Esaki ta bisa ku nos ta kresiendo, e volume ta bezig ta outpace e value. I nos ta bisa, ok, nos ta mira e situashon aki, nos ta rekonosé, pero nos ke bai goberná éksito di turismo diferente. Ban definí kiko ta éksito den turismo. I pa nos, nos a ankra esaki den un un regla fásil pa komprondé i konhuntamente ku stakeholders, i mi ta bai bin bèk tambe kon nos ta bai operashonalisá esaki, nos a bisa, Nos tin un obhetivo cu den cuater, cinco aña nos kier mira e balansa ey cambia. Nos kier operacionalisa e shift aki den turismo cu pa cada porcentahe di crecemento den stay over arrivals nos kier mira un 2% crecemento den real tourism receipts. Esaki ta nos obhetivo pa loke ta trata turismo di calidad, di di value. Di turismo di balor. Awor si nos bisa, mi ta completamente di acuerdo cu bo cifranan y cu sigur lo mester un quick scan of un investigacion realisa si no mun ta yega na cierto resultadonan asina aki, aunke ta un draft e ta. Pero por tuma cierto decisionnan sin afecta. e operashon turístiko direktamente, pasobra awor aki manera e ta ser interpretá loke bo ke bini kuné ta un sorto deskanso marino. Ok. Un deskanso di Sí, marino. sí, sí, sí. Ke sera medio di playa. Esei ta Korekto. e diskushon, esaki ta e punto ku a resaltá awor aki. Ok. I bo ta mira ku e asosiashon, e organisashon di komersiantenan aki na Aruba ta bisa, si bo siele un be pa luna, na nan kalkulo anto, nan a siele pasobra ta dos miyon turista ta bini Aruba pa aña. Den un siman si bo serese un be pa luna, bo serese ta 40.000 e ta bai, bo ta pèrdè. Esaki ta un, nan ta mira ku ta afektá e turismo direktamente, físikamente. No por tuma sierto maneho òf kambia sierto maneho ku bon evaluashon sin ku e ta afektá e parti aki. Ok, laga nos bai riba lokual ku ta e aspekto di di turismo regenerativo. Turismo regenerativo ta ku bo ta utilisá turismo komo un forsa pa mehorá bo destinashon, mehorá bo ekosistemanan, bo ekosistema marino, atrabes di turismo tur kos lo mester bira mihó. Bo destinashon ariba nivel di naturalesa, ariba nivel di komunidat, ariba nivel di medio ambiente, mester por, tur bo indikadornan mester por mustra un mehorashon. Korekto. Esei ta e turismo regenerativo. Awor den diferente dokumentonan, no ta ta ami ta esun ku a skibi tur e dokumentonan aki, bo tin sentenares di dokumentonan produsí pa Aruba Tourism Authority, pa diferente ekspertonan ku ta bisa ku nos komo Aruba a adoptá un turismo regenerativo. Awor, pa hopi aña esaki ta un prinsipio i ta yega momento unda ku nos tin ku pone e prinsipio den práktika. Awor e minister, tin un minister ku ta ku ta bini Ku ta asumí responsabilidat ta eksigí di dje liderazgo tambe, ta eksigí di dje pasonan radikal pa nos por tuma akshonnan konkreto unda ku ta yega na protekshon di di den e kaso aki nos beachnan i nos bida marino. Manera mi a indiká nos beachnan, nos awanan teritorial, e bida nos sigui akinan, nos sigui akinan. E bida marino esaki ta e asset mas importante ku nos tin komo destinashon. Awor, e práktika aki no ta un práktika deskonosí. Si bo mira Tailandia, si bo mira Sint Barts, tur ta destinashonnan ku den nan agenda ekonómiko ta inkorporá un dia di deskanso. Awor, lokual ku nos ta bisa ta, un bia pa luna, awor aki esaki no ta, manera nos a indiká, esaki no ta grabá den piedra ku no por kambia mas, pero esaki ta simplemente un objetivo, un idea ku nos a lansa ei ke hubo ku aki dos aña, pasobra nos ta konsiente ku tin planifikashonnan, ku tin kompanianan akuátiko, ku tin diferente bookingsnan kaba adelantá. Awor nos a bisa, okey, ban tuma un periodo di dos aña, ban prepará pa esaki kon nos ta operashonalisá esaki. Pasobra si bo tuma djesdos dia, di 365 dia pa aña, ta 3% di dianan pa aña bo ta bai dediká na duna bo beachnan, bo ekosistema marino, bo koralnan un oportunidat pa deskansá. I mi a skucha mi bon amigo Frans Ponson indiká ku no tin base sientífiko. Si no tin base sientífiko e tin ku duna mi rapòrtnan aki pasobra ami di tur e investigashonnan sientífiko ku mi a wak i si nos pensa bèk riba pandemia, Kon nos beachnan a regenerá? Kon e bida marino haña un oportunidat pa biba bèk pasobra aktividat di turismo ta pone un preshon ariba nos beachnan, ariba nos ekosistema marino? I mi ta kere si nos ta serio pa loke ta trata turismo regenerativo, pa konservashon i protekshon di lokual ku nos ta rekursonan natural, si nos kier, den mi perspektiva, si nos kier kuida nos beachnan, nos bida marino pa generashonnan ku ta bini, Nos mester por tuma akshonnan konkreto awor. I nos tin ku tuma esaki mas ku klaro responsablemente i esaki ta lokual ku nos a hasi tambe. Nos a lansa e idea pa duna nos bichnan un dia di deskanso, un bia pa luna. Nos a hasi tambe diferente kalkulonan i den e kuadro aki nos a bisa okey nos ta bai drenta den e diálogo ku nos diferente stakeholdersnan pa wak kon nos ta bai operashonalisá esaki. Pasobra e dia di deskanso aki. Kisas loke nos a bisa ideal ta ku no tin bishita na beach, no tin aktividatnan di watersport, no tin krusero, pero si lokual ku bo ta bai hasi, nos kier enrekesé nos herensia kultural. Kemende kisas e dia aki ta bira un dia kargá ku aktividatnan den nos komunidat, na restorantnan, na sentro di barionan, den diferente barionan. Bo ta bai organisá e dia aki den un manera unda ku e dia aki ta bira un dia nashonal cultural unda cu turistanan por probecha y goza. E no ta bira un dia perdi, pasobra e ta bira un dia unda cu nos comerciantenan, e doñonan di restaurant, Bo ta bay tin diferente microempresarionan, bo tin diferente eventonan den tur skina di nos En pais. corto te mende e e e e turista por wòrdu desplasa na lugar di e bai Eagle Beach por ehempel of otro beachnan, bo ta hibele den un Bo ta centro di hibi bario na inland, Dakota, correcto. bo ta hibele pa Noord, bo ta Nos ta curi hiba cu den nan otro pariba, caminda. San Nicolas, laga nan bai wak e murals nan. Pero Tur e esei mi nan mi ta ta ta. mi mi ta pi mi ta mi ta purba di biba cu e idea kinan señor minister, pero mester bai papiele mas amplio. No, sigur. Mester bai bendele internacionalmente cu un otro un karchi tambe. Y ya dos aña mi no sa cu e cos aki por wordo verter, comprende pa mundo exterior tambe den dos aña di tempo. Cu di un dia pa otro mi mi ta un turista americano, mi a custuma bin mi time sharing na Aruba dos be tres be pa aña kisas, mi ta retira caba di trabao, anto mi ke bin sinta binticuater shete canto di awa te na ora cu Pero pa solo nos ba. comprende bon, señor ministro, e hendenan por bai beach, pero no drenta lama of con bo ke haci? Bo abo no ke no bai beach at all? Locual cu nos kier haci ta haci pa un dia un transicion den actividad. Laga nos hendenan encontra cu nos comunidad. Laga e bishitantenan, e turistanan bai experiencia, bai inland, bai restaurantnan. Atrobe nan ta bin, turistanan ta bin, bishitantenan ta bin, nan ta keda, nan ta pasa e dia na beach. Pa un dia nos ta pidi di nan bai encontra cu nos comunidad, bai come den restaurantnan, bai experiencia e Un solo ban topa, actividadnan. un solo ban topa Correcto, bai comunidad. den nos caya grandi, bai bishita San Nicolas, Oranjestad, bai bishita nos barionan, unda cu nos ta bai percura pa tin diferente actividadnan, microempresarionan cu cu ta activa e dia aki. Esaki no ta bai bira un dia perdi, esaki ta simplemente nos ta redirigi, un shift, manda nos turistanan, nos bishitantenan inland. Bai experiencia kico ta e cultura di Aruba, e identidad di Aruba. Y tambe, una bes bo ta conecta nan na nos cultura, a la bes bo ta crea balance entre locual cu ta e aspecto economico y conservacion ecologico tambe. Pasobra tin hopi estudionan cu ta indica cu si bo haci e e practica aki, si nos logra e objetivo aki, nos ta conserva e bunitesa y e integridad di nos beachnan, di nos ecosistema marino, Pa generacionnan cu ta bini, esaki ta trata di sostenibilidad di turismo. Y nos no por keda castiga nos beachnan te na momento cu tur e santonan cuminsa bira shinishi, bo tin dañonan na coral cu bo no por restaura mas y ora nos ta bay cuminsa, ora bo ta laat caba, bo ta bo ta loop achter de feiten aan. Y den e cuadro aki, locual cu nos kier a menciona tambe, cu nos a indica durante Asamblea General di AHATA tambe, y y e ta den Mi speech ku mi a adresá pasobra nos a bisa ku tur e ophetivonan aki nos ta bai realisá nan kohuntamente ku stakeholders. Nos no ta bai imponé, nos tin nos ophetivonan pasobra komo minister e ta eksigí liderazgo, bo tin ku determiná un direkshon. Pero awoki bo tin ku bai krea motivashon pa nos bai den e direkshon. Esei esei ta wòrdu rekerí di di liderazgo di un minister di turismo i nos a pone nos ophetivonan. I nos a bisa tambe ku konhuntamente nos a bai operashonalisá esakinan. Nos a bisa nan ku den aproksimadamente dos siman nan lo risibí e draft i na aprel nos lo sinta na mesa pa nos skucha, interkambiá. Kisas nan ta bisa okey, kisas bo no ta bai introdusí un Marine Rest Day, kisas bo ta bai bin ku algu otro, un práktika regenerativo diferente. Tambe nos ta habrí, nos ta Ora habrí bo pa tira bo dialogá. speech, señor ministro, ki reakshon bo a haña di e hoteleronan? Bon, den mi konsepto, den e Asamblea General di AHATA, esaki mi ta haña un tiki, na Hulandes nan sa bisa merkwaardig, pasobra mi a haña kompliment di tur banda. Te hasta señora Rona Koster, ku normalmente ta hopi krítiko, a skibi hopi positivo di mi persona. Dus el a kai den bon tera. Mi no a skucha ningun preokupashon, pasobra nos a komuniká di biaha tambe ku skucha. Esaki no ta bai wòrdu unilateralmente imponí. Nos ta bai dialogá, nos ta bai sinta na mesa. Nos ta bai papia ariba kon nos ta bai logra e ophetivonan aki, kon nos ta definí éksito di turismo, kon nos ta bai implementá e two percent rule aki, kon nos ta bai duna kontenido na e maneho nobo di turismo. Algu nobo ku nos kier Introdusí ta ku Aruba tin mas hopi aña di eksperensia i konosementu den turismo. Ban kodifiká esaki, ban dokumentá esaki, ban eksportá esaki na destinashonnan ku ainda ta in de kinderschoenennan Pero di tòg turismo. akinan, señor Minister, e Asosiashon di Komersiantenan di Aruba no ta konten, no ta satisfecho ku e ekspreshonnan aki òf ideanan ku tin riba papel. Bon, hermano, den den politica algo ku mas siña ku bo por complacer tur hende. Esei ta un zak hopi dificil y nos ta comprende nan preocupacionnan tambe. Tin intencion di sinta ku nan na mesa? Sigur, anos ta habri pa sinta ku nan na mesa. Manera mi a indica, kinan. nos a manda ta pa De Palm Tours, Vacation Rentals Professionals, KVK, Aruba Timeshare Association, ata, Triple A, apa, DOE, AHATA, tur e ministerionan, tur a ricibi un invitacion pa sinta na mesa den april pa nos bay discuti e contenido di nos maneho di turismo. Awor nos a bisa na april, nos a duna nan un luna di tempo pa prepara y nos ta bay agrega señor Frans Ponson tambe den e mesa aki. Locual cu si nos a bisa den e cuadro aki y locual cu wordo bisa cu minister di turismo no ta dialoga esaki completamente no ta no ta no ta cuadra cu realidad pasobra nos a bisa tambe na multiple ocasion y den asamblea general tambe Señora Tisa tambe ta ta di acuerdo cu esaki. Tambe ta cosnan cu nos den un fase preliminar a toets caba e ideanan aki y tur e ideanan aki tabata tin sosten. Dus mi ta hañ'é un tiki, ja, opmerkingswaardig cu awor aki tin expresionnan cu ta indica lo contrario, pero nos ta bay sinta na mesa, nos ta bay discuti esaki y siguramente nos di nos banda tambe ma trece un usb pa Señor Frans Ponson, ya cu ta gusta dirigi su mes na media, mi no sa si Patrick bo por make sure pa e yega pa mi, e haña e policy y e invitacion ta bay bin pa señor Frans Ponson y cu a sinta na mesa cu Ministerio di Turismo y ban dialoga ariba e obhetivonan aki y realmente bin sinta na mesa. Pasobra ta tin un dialogo nacional caba cu ya caba nan a bula pipa y no kier a sinta na mesa. Dus den april esaki ta un invitacion publico y personal. Bin sinta na mesa, ban dialogá ariba esaki. Esakinan ta obhetivonan bunita pa Aruba i nos ta spera ku nan por respondé riba esaki tambe. No simplemente ekspresá bo inkietutnan, bo tin ku hasi bo trabou, hasié, pero ora ku bo risibí invitashon pa sinta na mesa ku gobièrnu di Aruba, ku minister, bin sinta i ekspresá e mesun preokupashonnan ei tambe i nos ta habrí pa skucha i nos ta habrí pa traha di manera nos a indiká. Den nos maneho di turismo tin diferente elementonan ku ta importante pa kambia dinámika. Pasobra mi tin e atrobe, manera mi a indiká, ningun minister di turismo intenshonalmente no kier perhudiká turismo, pero esaki ta ta e maneho di turismo di e minister anterior. Lokual ku mi ta wak aki den ta un par di trapi na Hooiberg i un pirka ora di fèrf dilanti rio i banda. I si bo wak e trapi e man na kai kaba. Pero atrobe i no ta tin ningun kritika riba esaki. Dus awor aki tin un maneho di turismo ku tin diferente elemento den dje, short vacation rentals tambe, lei ta kedando kla, mi a kombersá ku Minister Wever, esaki tambe ta un topiko di diskushon regulá e e sektor aki ta algo importante, e dokumentonan legal ta kedando kla pa nos diskutí esakinan den Ministerraad, esaki ta indiká riba regulashon di e e sektor di short vacation rentals, lokual ku ta otro temanan di preokupashon tambe pasobra lokual ku ta turismo algo ku sigur pa mi komo minister di turismo komo un destinashon madurá ta e problema di parkeo den e área di high rise. Esaki ta algo ku ta ku ta preokupá mi ku nos tin diferente planesnan kaba ku nos ta bai anunsiá i nos kier dialogá tur esakinan ta planesnan nos tin diferente inisiativanan ku nos ke bai sinta na mesa i dialogá ku nan i pidi nan tambe nan partisipashon den esaki pasobra un minister di turismo ta rekonosé ku bo tin ku hasi esaki ku bo partnersnan i pa es motibu den e speech ta bai busk'é un rato akinan ku unda ku nos a bisa na parti di final di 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 e speech ku nos tin ku hasi esaki konhuntamente, ku nos ta invitá nan, ku nos ta manda e proposishon ku nos ophetivonan pa bin sinta na mesa pa nos bin dialogá, pa nos bin interkambiá pensamentu. Esei ta e intenshon. Ok, nos ta warda ora ei. Ya. Nos ke, nos ke, nos publikamente nos ke invitá bo bin djaweps bèk. Tambe. Ok? Publikamente. Publikamente. Sa ke ta e djaweps. Si, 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 si. Si bo no ta mind bin djaweps pa nos, si minister no ta mind bin djaweps un rato. Um, honor pa nos por amplia riba diferente ko, pasobra hasta den nos man a kai, por ehempel, un memorandum asina aki ku sa ku segun mi bo e ta sona bo? No. E ta sona bo? No? E tin di haber ku, i segun mi ta bai pa bo, Si. e e binti februari binti binti seis betreft beleidskader nos palapa aanpak frictie op onze stranden. Si. El a kai den nos den nos No, mi no wak, pero nos nos por discuti riba dje si. Ok. Locual cu tambe nos a cuminsa amplia riba dje, locual cu ta e beach E ta policy. manda un memorandum e ta, segun bo mester dje, de minister van Toerisme, Transport en Arbeid, Mister Wendrick Cecilia, ok, el a kai den nos box. Si. El a kai den nos box, el a slip. Segun el a sali foi tipo. For dje banda mi ta kere. Pero nos ta, nos ta. Pero mi kier mi kier mi kier conversa riba dje paso e discusion di beachnan ta un discusion grandi den momentonan aki y y y mi ta mira cu e asunto di palapa tin miembronan di parlamento cu no ta contento cu con tur cos ta canando por ta minister por splica kico kico ta kico y E mi ta kere na final parlamento mester pasa un kos kompleto pasobra si no bo ta bai haya kasonan den korte etcetera i si mañan bo tin un kos un desishon tuma den den parlamento e ora ei e hues ta bisa e ora ei no pero esaki ta un desishon bo komprende e ora ei mi ta spera ku nos mi sa ku minister bai ta druk awe i mañan pero mi ta spera ku nos por haya minister djaweps un ora aki dena un ora djaweps. Bon, pa nos tin mas tempo pa atende riba dje. Sin falta. So mi tin e pregunta tentando ki nan di diferente kos di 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 labor tur e kos. Si, si. I nos piskadónan tambe ta kontento. Tambe ta kontento. Tambe menshoná esei pasobra Tanten ku bos nan no duna permiso pa nan bai raspa e lamá pa sùite pasobra tin un plan ku nan tabata bezig kuné e ora Ese Geoffrey Wever tin e plan. E plan i e ta pushando e duro. Pero bon wak, danki. Thank you. Danki pa oportunidat. Esei ta Minister Wendy Cecilia ku a bin atendé i reakshoná riba e asunto di Cuba cu awe tin un conferencia y Frans Ponson tabata poco rabia. Nos ta bay tin algun entrevista mas, nos tin awor aki un rato asina aki, si bo ta mind, wanta un rato asina aki cu Alá pa mi pasobra Tin un di e temanan, un di e temanan cu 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 di berdad den tur e discusion ki di beach etcetera Whether tin hende ta na fabor, hendenan no ta na fabor, pero mi ta bolbe konsehá, ora bo tin un tempu, buska pa bo mira e dokumentario Turning the Tide. Ta masha importante pa bo mir'é i eventualmente mi ta bai wak si mi por asta kòrt'é pida pida pa nos pas'é un tiki den enfoke pa bo kompartié ku e komunidat. Paso Si bo ke sera beach of sera lamá of no, tin un realidat efo ku nos tin ku bai atendé ku nos beachnan i ta urgente. No no solamente beach pero henter e bida marino, e bida bou bou awa, e e e santo koló blanku ku bo tin na Aruba i e lamá blou no ta bin di gratis i e no ta por nada. I si bo no kuid'é bo no ta bai tene dentro di algun a of dentro di tempu. Kimente ta importante pa traha riba dje, konserv'é. I mester mira kon pa evitá un wild west manera tin awor aki dilanti nos beach. Pa nos riba atendé e tópiko den e dianan nos dilanti. A bira un or mas 31 minuut, ora eksakto kinan den studio. Shownan e selebrashon a kuminsá kaba pa loke ta nos Dia Nashonal. E selebrashon a kuminsá i diferente kaminda ta bai tin evento. Anto un dje lugánan ku ta bai ku abo mester bishitá mañan ta e e Museo Industrial. Sí, e ta na San Nicolas, e watertoren. Fo'i ora bo drenta San Nicolas for riba un distancia di mas cu dos, tres kilometer leu, Bon ta mese. bo no ta her'é. I ta riba dje bo ta bai. Na momento cu bo pasa Guardia Polis di San Nicolas, bo ta bai topa cuné i ta bai tin un evento enanan. Ami a bishit'é un par di aña pasá i ta tin hopi informacion. Wak, bo ta mira e lugar aki, pero bo no sa kico tin paden. Awel, mañan ta e dia cu bo tin cu wak kico tin paden, anto haya sa un tiki mas di loke Aruba tabata ta of un poco di historia di industrianan di Aruba. Anto hunto cu nos Audrey Cruz cu ta e persona e PR na NV Elmar, nan ta preparando un cos masha grandi mes, mi ta kere mañan Watertoren lo bay haya, na San Nicolas lo bay haya hopi bishita mes pasobra mañan ta un dia di busca hopi informacion unda nos ta ta e tempo aya. Kon nos a krese i yega awe unda nos ta. Anto huntu ku nos tambe Deborah Alexander, e nan ta di nan ta di Kiwanis, nan tambe ta huntu ku nos den momento aki bon bini. I e Audrey kuminsá na konta kiko ta bai tin mañan i dikon Kiwanis ta huntu ku nan. Sí, bon tardi Nelson, bon tardi Patrick, comunidad di Aruba tambe. Esey ta asina, mañan, diesocho di maart, Elmar tin su celebracion di Dia di Himno y Bandera na Museo di Industria, na Watertoren San Nicolas, manera cu boso a bisa. Nos evento ta cuminsa diesunor y merdia te cu cuatro di atardi, un evento publico, un evento gratis. Anto esaki tin dos motibo of dos meta. Un di nan ta pa lansa e documentario di Elmar, aña pasa november. Nos a selebrá 75 aña iluminando Aruba i te ainda den e 75 aña aki. Pa locual ta den e museo, nos ta bay tin toursnan, trahadornan di museo ta bay ta presente cu toursnan di diferente industria cu Aruba conoce. Y e segundo piso lo tin e documentario di Elmar. Y pa locual ta pafo, e caya ta bay ta cera e dia aki, anto pafo ta bay tin hopi actividad pa mucha, esaki ta un actividad pa famia. Dus nos ta bay tin weganan electrico, kids corner, un dansvloer pa e muchanan y. Manera ku a menshoná, Debra ta kinan representando Kiwanis Club of San Nicolas i nan ta responsabel pa e bar i kushina ku nan lo kompartí lokual tin ku bak esei. Un or di mèrdia nos ta bai lansa e jingle nobo di Chispito. Esaki tambe nos a lansa aña pasá den kuadro di sinku aña. Muchanan ta stima Chispito. Dus tur e famianan, tur e muchanan nos ke invitá boso tambe un or pa bin eksperensiá e lansamentu di e jingle nobo di Chispito. Chispito ta bai ta ei presente, un aktividat pa famia. Kos kompleto. Kon Kiwanis a tuma e invitashon aki? Ku man habrí. Ku man habrí, souiso. Nos di Kiwanis Club di San Nicolas, manera Ordy a bisa, na Aruba tin diferente, na ta manera tur ta mesun kos? No. San Nicolas, nos no ta enfoká solamente riba San Nicolas, pero nos tin un amor masha grandi pa nos muchanan, pasobra Kiwanis ta for the kids. Dus logis ora nan aserká nos pa nos kolaborá i asina rekoudá fondo pa nos mes tambe, nos ta bisa nos ta on. I nos a bisa laga nos hasi un twist, dus nos a bin ku yen koi dushi, nos tin sopi di karni pero nos tin sopi di banana. Anto mi ta kere planten soup manera nos ta bisa. Pero kiko mas tin apart di banana den sopi? Mi por bisa bo, mi sa bin kumprele, mi sa bin kumprele, mi sa bin kumprele. Dus nos tin inderdaad kashupete, trikitek, bo sa pensele nos ta bai bende koi bebe tambe, ta algu di famia, dus alkohòl pisá no ta bai tin. Pero nos ta zorg cu tur hende nan thirst ta bay ta quenched. Dus e ta bay ta hopi leuk. Y nos ta bay tin nos miembronan di Kiwanis tambe cu lo ta presente, cu lo conta un tiki over di e conan cu nos ta haci, pasobra nos tin diferente proyecto tur enfoca riba e muchanan. Awor mes nos tin un proyecto cu ta bayando bayendo ta e Smile Drive. Y esey nos ta bende tumblers cu un djente riba dje. Y e Smile Drive eigenlijk ta pa yuda e muchanan cu no por haya saneringsbrief pa nan por Dentista por saneer nan y asina nan ta wordo opgenomen den AZV su plan y pa siguiente añanan nan por ta wordo cubri. Pasobra tin hopi muchanan cu no ta yega na e drempel ey pa e sanering anto ya dor cu ta costa placa mayornan ta bisa bo sa awendia miho mi inverti e placa otro caminda pero nos ta bisa no laga nos purba di yuda e muchanan aki. Deborah, ma di para cu tur caminda tin Kiwanis, boso nan ta Kiwanis Club of San Nicolas. Aha, nos ta esun mas yong. E aña aki nos a selebrá seis aña. E promé ta ta Kiwanis Club di Aruba, despues Kiwanis Club di Palm Beach, anto despues ta Kiwanis Club di San Nicolas. Nos tin en total djes 36 miembro i nos ta yendo, nos ta hasiendo, nos ta fuerte, nos ta, we're all there pasobra. Aktivo. Aktivo. Nos a wòrdu opgericht, charter den covid, dus ya kaba nos mindset ta diferente paso e otronan ta tin nan fiesta, nan ta tin Tur kos planeá i nos ta bisa ok, we have to do it different pasobra resources ta diferente, pero tambe nos moto ta nos no ta duna e muchanan piska, nos ke siña nan kon pa piska. I esei ta unda bo ta hasi e kambio den e pensamentu, e mindset di e muchanan i dardor e resto di komunidat. Hopi nice. Audrey, konta nos e ora invitá e komunidat un biaha mas di ki ora pa ki ora mañan diesocho di mart nos dia nashonal kaminda na San Nicolas ta bai tin aktividat. Sí, mañan Elmar ta invitá e pueblo di Aruba pa bin selebrá ku nos Dia di Himno i Bandera na e Museo di Industria na Bernardstraat, San Nicolas. E ta kuminsá diesunor i merdia te ku kuatro di atardi. E ta un evento pa famia, aktividat pa famia, ta bai tin hopi wega. E ta un evento pa públiko grátis. Mi olbidá di menshoná nos ta bai sera e kaya. Nos e kaya dilanti museo ta bai ta será. Nos ta rekomendá pa parker na Santa Teresita Center i bo ta krusa kaminda pa yega na evento. Un or di merdia nos ta bai lansa e jingle di Chispito. Chispito ta bai ta henter dia. Chispito su meta ta pa promové siguridat di koriente, anto esei ta lokual ku ta bai kuminsá kunele e dia aki. Ke nos invitashon pa e komunidat pa bin. Nos ta spera boso e ora i mañan na Museo di Industria. Esei ta e imagen di Chispito? Asina ta bai ta mañan? Korekto, asina mes, en bibo, den persona. Kabes di bombiyo. Sí, e ta bai ta henter dia pa saka potret ku muchanan fotoboot, baila, tur kos. Muchanan ta hopi excited. E kiko Chispito kome koriente? Sí, e ta e ta duna koriente. E ta duna tambe. Awel, mi ta kontento di tende ku bo stay. Ke men mañan te ki ora e evento ta? Te ku kuater di atardi. Te ku kuater di atardi bo stan ta invitá pa pasa mañan na e e e muse e museo industrial. Tende, bo ta bai den, bo ta hopi informashon. Ten pa yama drenta ta tin asta manera un splikashon via speaker. E ta ekstina? Sí, na segundo piso tin esaki, pero nos ta bay usa e segundo piso pa e documentario di Elmar. Pero na e prome piso e trahadornan ta bay tei ke men bo por haya tours e dia ei como famia pa pasa den e museo, guia bo y splica bo tur e industrianan cu Aruba mak mei, anto finalmente bo ta yega na e industria di coriente tambe. Tambe. Dus esei ta e meta e ora ke meta educativo y fun. Hopi fun. Danki pa tei Audrey, danki Deborah y éxito mañan. Danki, danki. Danki pa tei. Ok, esei di informacionnan di NV Elmar. Nos ta preparando pa bai bestuurskantoor pasobra einan tambe nan ta preparando na es momentonan aki tambe. Pasobra ya caba tur e banda ta dorna. Prome cu mi bai si mi kier acorda bo pa bo no lubida ariba loke ta e Aruba Feast di Kentucky Fried Chicken cu 69,50. Bo ta haya bo bucket di di Kentucky, bo ta haya mashed potato, bo ta haya biscuit. Bo ta haya maishi i bo ta haya tambe coleslaw. Tur kos hinká den un solo ko. Tambe ta bai tin organisashon Kabayista Arubano, ta bai tin e feria di himno i bandera i esaki ta bai ta dia 28 di mart i 29 di mart. I kora bon ta bai ta un himno bandera, selebrando nos bandera i himno nashonal di Aruba. Ta bai tin e fechanan ku evento dia 28 i 29 di mart ku kompetensia di kabai. Café Marily mañan tambe tin su su cumindanan crioyo, ya, pa manera bo ta conoci, 583 1889, platonan ta 30 florin, bo tin concomber stobá bon cargá, col stobá, bacalao, calbas largo stobá, papaya stobá, carni stobá, sperep stobá, cabrito stobá, cocolishi stobá, calco stobá. Tur esaki na Café Marily mañan. No lubida. Anto e pop-up market ta bai te dia 28 di maart, di 8 di mainta pa 12 or di merdia. E tambe e pop-up, pop-up di SV, Departamento di Pensioen, ta 28 di maart. Esaki ta di 8 di mainta pa 12 or di merdia na SVB na Eagle y SVB San Nicolas. Dos caminda e ta bai ta, 28 di maart, Di ocho di mainta pa diesdos or di merdia. Nos ta bai splika bo mas ki informashon bo ta bai haya. Anto e slòfnan tin pre tin deskuentonan di 40% na Birkenstock. Probechá esaki tin di haber ku nos dia nashonal. 40% di deskuento ta loke tin pa bo haya na Birkenstock Store riba Eddie Smith Boulevard. Probechá pasobra esaki ta un selebrashon di Dia di Aruba. Nos ta. Nos ta corda nos tin like and share awe, like and share, bo ta gana hopi premio aki, mira cuanto premio tin, tasnan di Marichi cu e emblema, e diseño di 40 aña di Status Aparte, 50 aña di Himno di Bandera, nos tin Pringles, potato chips, e snack perfecto, nos tin Malta Balashi, nos tin cerbes Balashi, nos tin e phone holder, celular phone holder, y hopi cos mas ta loke nos tin pa bo. Buscuchinan festival, ticketnan pa Bingo Aruba, ticketnan di Lotto, Shirt di Marichi, ticketnan pa e festival, Vibra Festival cu Carlos Vives, David La Melodia, etc. Cu e hopi cos nos tin pa bo. Djis like and share. Tres ganador ta bay tin awe. Like and share Facebook page di 24 ora n'e momentonan aki cu ta live cu Enfoke. Nos ta preparando pasobra nos coleganan ta dilanti di Cocolishi n'e momentonan aki pa trece algun informacion p'e comunidad di Aruba. Ala del Orbe ta einan tur bon tirá ku su kamisa manga largo pasobra e ta wardando Rey yega awe for di Hulanda. I promé ku esei kòrda riba e roll down 150 mil di loto, dos florin. Bo ta dal e premio ki i keda kontento ku bo dia nashonal pa bo bai saboriá un bon serbes balashi bon friu huntu ku Rey Willem Alexander. Adelante Ala del Orbe pasobra e ta huntu ku Marco. Bo mesa tur dos bon tirá awe pasobra Ta warda nan ta warda rey yega awe. Ta warda rey yega awe. Danki Speed, danki Petre for di Enfoke Studio. Nos ta aki na wardando riba e tremendo celebracion mañan Dia Nacional Aruba completo celebrando e 40 aniversario di Status Aparte como 50 Aniversario di Himno y Bandera nos tin Marco kende ta bay bisa nos con e celebracion aki ta bay ta. Asina la, un cordial bon tardi ainda na tur e locual ta radioentenan di Boguia como tambe e siguidornan di 24 ora a traves di Enfoke. Manera bo ta mira, cameraman ta pen ta mustra bo di locual ta un sigur un bunitesa di escenario cu nos ta bezig ta armando kinan hunto cu nos coleganan di Elite cu ta bezig tambe hunto cu High Performance haciendo diferente decoracion manera bo ta mira di e colornan di nos bandera di Aruba como tambe e locual ta e bandera di Hulanda pasobra manera bos tur sa caba Su Majestad Rey Willem Alexander awenochi ta yegando na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. E ta biniendo un tiki mas trempan, dus ya boso sa. Y boso por sigui esaki sigur a traves di 24 ora como tambe diferente otro medianan social, canalnan di television cu ta bay ta sigur bibo pa asina aki duna un cobertura amplio di yegada di Su Majestad Rey Willem Alexander pa e bin celebra cu nos aki 18 di maart 8 di mainta un y tur ta cordialmente bon bini. Bo ta mira suficiente espacio pa asina aki bo yega cerca di locual ta Bestuurskantoor, Parlamento riba LG. Smith Boulevard of Henny Eman Boulevard. Bo yega aki banda pa asina aki por celebra los Dia Nacional hunto cu Su Majestad Rey Willem Alexander. Naturalmente un yamada na henter nos comunidad pa bin trempan, paso e area aki ta worde cera, ya caba ta cera de facto for di Royal Plaza te banda di Maria Cristina Straat, por lo gran parti di e centro di ciudad ta bay ta cera, dus esun cu yega prome naturalmente ta bebe awa limpi y bo por bin kinan, bin den bo t-shirt di Aruba, t-shirt di whatever compania di t-shirt, Marietje Printing, unda cu bo kier a cumpre, bin cu bo t-shirt pa asina aki tambe bo celebra Locual ta bay ta e Dia di Himno y Bandera, sigur un ocasion hopi especial. Su Majestad Rey Willem Alexander ta bin pa celebre cu nos ala. Y nos tin un programa extenso, manera bo ta mira aki tras, kinan y tras bo ta bay tin Gouverneur, como tambe Rey Willem Alexander y Minister President. Bo tin un parti di locual ta e quintet, un orkesta, baile. Bo ta bay tin tambe e coro di Maybelline cu por cierto awe mainta caba ta ta bezig ta train for di ocho di mainta nan ta trempan trempan tabata train y riba imagennan cu nos a suministra rato pasa na bosonan pa mira locual tabata e trainingnan cu ta tumando lugar awe di ocho or te cu diesdos or di merdia nan e gruponan tabata bezig ta train no solamente locual ta Arumil pero tambe formacion social e scol di polis tambe presente como tambe militar di Corsou. Presente pa asina aki celebra hunto cu nos 18 maart. E grupo di Scouting Aruba ta bay ta alrededor di e area aki tambe pa asina aki tambe nan duna un caluroso bon bini na Su Majestad Rey Willem Alexander. Dignatarionan di diferente paisnan entre otro Corsou, Boneiro, Sint Maarten tambe ta aki presente. Ya caba nan ta aki na Aruba for di ayera nos por a mira nan na ora cu nos a cende e vlam bek na Monumento 18 di Maart. Dus un programa basta extenso ala. Di ocho pa dies nos ta aki na Bestuurskantoor y despues di esaki Su Majestad Rey Willem Alexander ta bay su recorido rond di nos isla, entre otro bishitando Piscina Olimpico, ta bay bishita Marina Real, ta bay bishita y ta bay reuni pa prome biaha cu despues di hopi bishita cu el a yega haci ta reuni tambe los di gobierno. E ta bai reuniendo ku diferente aktivistanan, hendenan ku tin na kurason diferente problemanan sosial ku ta sosodé riba nos isla, riba ámbito ekonómiko komo tambe di migrashon. Esaki tambe ta un reunion ku ta tuma lugar den un seno mas privá na Surfside Marina. Despues nos ta na e Urban Pocket Park, unda einan tambe lo hasi inaugurashon di lokual ta e parke aki banda di isla. Mi ta kere alá bo ta kòrda banda di Ruta di Karnaval. Einan nos ta bai tin un parke urbano nobo. Mas ku 50 mucha di diferente organisashon ta bai ta presente i nan Minister Herdé ku Minister President i Rei Willem Alexander lo hasi e un akto di planta un mata, un palisia korá. Dus parti di lokual ta e herbebossing, no, inisiativanan di Gabinete ABP Futuro ku ya kaba ta bezig ku tur e temanan aki di reforestashon di nos isla. Es un programa basta ekstenso, e ta kulminá na Sentro Bario Dakota. Kada komponente e ta keda un ora. E parti mas públiko ta aki dilanti Bestuurskantoor, un i tur bon bini pa yega. E otro áreanan ta mas pa invitadonan, pero klaro, no ta stroba ku hendenan por tòg wèl yega riba un distansia i mira e Su Majestad Rei Willem Alexander huntu ku nos gobernantenan ku ta bai ta hasiendo un rekorido rònt di nos isla, un bishita relámpago. Ya pa atardi Su Majestad Rei Willem Alexander ta sali rumbo pa Kòrsou, unda lo hasi tambe un bishita kòrtiku ayabanda. Pero sigur bo ta kordialmente invitá pa pasa aki dilanti Bestuurskantoor alá i komo tambe Sigui tur e moveshonnan atraves di bo plataformanan di medianan sosial, riba Facebook, sigur ta bai tin diferente okashonnan ku bo ta mira diferente kompartimentu di potretnan. Dus sigur algo ku nos ke yama nos komunidat pa asina aki tambe hisa bo bandera. Mi ta haña falta ainda di hendenan ku nan banderin na nan outo, dus hisa bo bandera, pone na bo outo, na kas, ala mi no mira ku bo bandera. Riba boto tambe, Teo me, Teo sigur no tin su mira mi bandera auto, riba pues boto. mi auto torna. Jesus, wel, decora bo auto, bin bisti na bandera, bisti nos colornan di nos patria, asina aki tambe por duna un caluroso bon bini na Rey Willem Alexander. Danki Marco pa tur e informacion. Bon, esaki ta informacion cu nos tin for directamente for di Bestuurkantoor. Preparacion pa loke ta trata mañan 18 di maart, nos Dia Nacional. Nos por pasa bek pa studio cu nos coleganan. Adelante. Danki koleganan y esnan cu sa ta na pia so bo por yega awe y mañan dilanti di bestuurskantoor. Ocho di binti Rey Willem Alexander ocho di binti di mainta e lo yega na na bestuurskantoor caminda e evento lo cuminsa y pa nuebe ora y cincuenta y cinco e ta bandona. Tin diferente caminda cu entre otro na momento cu un rey ta bin, mescos el a yega bin caba algun tempo pasa, mescos tambe e biaha aki el a e ta e ta yega Aruba awe. tardi laat baha di solo y y m'a tuma nota cu tin varios grupo cu ta buscando informacion y ta promoviendo den nan hendenan pa mira si nan ta bay cu pancarta pa expresa un ta tur hende ta contento cu y ora nan ta aprovecha di di cu Rey tey pa nan manda un mensahe cu nan pancarta aki ay. Entre otro tin un grupo di pensionado tambe ma como di opa ta un di nan cu aparentemente ta bay topa na lugarnan strategico Pa asina pone ku nan pankarta i manda mensahenan afó, esei ta un ma komprondé. I asina tin mas, entre otro gruponan ku tambe. Sindikatonan tambe. Sindikatonan, tur ta bezig pa asina topa, òf sindikatonan mas tantu, mi no sa si opa ta den tambe, pero sindikatonan tambe ku ta mandando mensahenan interno pa asina kaminda ku e rei tei òf algu nan por manda un mensahe òf pankarta etsetera komo un tipo di protesta ariba kosnan ku nan no ta kontentu kuné. Kikonan masha normal na Hulanda ta pasa, na Aruba lei pasa kaba i awoki tambe e no ta bai ta un eksepshon. Si e ta yuda òf no, mi no sa, pero e ta algu ku ta sosodé masha normal. Pero laga nos bai kontinuá pasobra atrobe pasa kampion buska bo piská pasobra mañana ta dia nashonal ta dia di kome piská i nos ta den kuaresma djabièrnè tambe ta dia djabièrnè di kuaresma pa bo buska bo piská buska bo tuna ku ta masha dushi mes una bes por ba semper gustá bai buska bo bai buska bo pargo na mochi E bo mulato i bo tuna i kabes ku wan steak di pargo pa bo traha bo bon sopi. I awe nos tin like and share, like and share awe. Nos tin, mira kuantu premio nos tin awe. Djis like and share tin serbes, malta, chips, tasnan di Marichi Printing, shirt di Marichi Printing, Bingo Aruba, ticketnan pa e festival dia 28 ku Carlos Vives, David La Melodia i Kef, i chips di Pringles, Loto tambe pa awe ku Roll Down i Mini Mega Plus I pa djaweps tambe ku loto sinko pasobra mañana no tin loto, djaweps ta saka loto sinko i asina nos tin hopi premio awe pa abo shirt di Marichi Printing. By the way si bo ta buskando un shirt di Marichi Printing bo ta bai na Giselle, na Giselle bo ta bai i bo ta haya esaki pa un prijs hopi special, esun di mas barata i sin stof pasobra bo kumpra riba kaya bou di tur e tenda riba kaya Ta stof, ta un shirt pata pa di stof bo ta bai bisti, anto einan bo ta ye dobla nechi na Giselle, mesun prijs ku na Marichi, na Giselle nan tene e e diseño ku bo ke, e shirt ku bo ke, e size ku bo ke, e koló ku bo ke, nechi pa bo. Tur esei ta na Giselle i ta shirt di Marichi Printing na un prijs spesial i mas barato ku tur kaminda. Pa menos ku binti florin, diesshete sinkuenta, diesinku florin, si bo wak presis kuantu e shirt kosta mi ta bisa bo. E shirtnan di Marichi di calidad y limpi sin stof, no cumpra riba caya, bo ta haye aya na na Giselle na Noord. Y nan nan tinele anto diescinco florin, diescinco gel, un shirt mesun ke esaki, wak e, masha nechi ha, esaki ta di Marichi, wak con e ta keda nechi. Hasta pa bisti preto pa mi boso mas flaco, pa bo sa. Pero laga nos bay continua, e, e, e roll down ta 150 mil leldo, no lubida, sede di loto cu dos florin ta un special cu nan a pone pa him di bandera, 150 mil florin, loto, dos florin bo por dal e premio aki. Um, un otro lugar cu ta bay tin actividad, y mi ta kere e E, e, e ta un lugar cu semper ta haya su bishita, e tin un directivo masha activo mes cu diferente evento etcetera. Esey ta Centro di Bario Noord. Anto um, mi ta, mi nos tin bishita na e momentonan aki di um, señora um, Ligia Cruz Rosa, cu ta coordinador di programa na Centro di Bario Noord. E ta saca nos, e ta bay conta abo Kiko tin na Centro di Bario Nort pa ku selebrashon di nos Dia Nashonal? Kiko ta e preparashon, di ki ora pa ki ora? Kon a bai? Bon tardi, bon tardi na Speed y Patrick y tur radio oyente. Danki na primer lugar pa e oportunidad cu nos por ta atrobe un biaha mas cerca boso. Nos ta aprecia esey, nos ta gradici esey di curason. Si, mañan nos tin na Centro di Bario di Nort di diesdosor pa seisor di atardi nos famoso Fiesta Arubiano cu nos tin ta organisando pa basta aña. Anto e ta un actividad na unda cu nos ta bay duna homenahe, un obsequio di un premio. Premio Meneer Ovito Tromp na un boluntario di Noord cu ta haci hopi pa e pueblo di Noord, ya, behind the screen, no, manera nos ta bisa crioyamente. Anto nos ta bay duna su reconocimiento y e aña aki e persona, un comision independiente a saca señora Pascualita Ramona Ita Redestad, dus miho conoci como Ita Redestad cu merecidamente lo bay ricibi e premio aki mañan. Dor di nos minister di Turismo, meneer Wendrick Cicilia, lo bai duna señora Ita e premio y e mi ta bai papia awoki riba e programa cu ta cuminsa di djedos or pa seis or, pues nos ta cuminsa djedos or pa djedos or y mei. E nan tin e apertura dor di nos MC, meneer Mark Benson, tata y yu. Meneer Mark y Lenny Dens lo fungi pa nos como MC y despues palabra di nos president señora Cathy Ruiz Pasquel y despues ta bin e reconocimiento na señora Ita, esey ta di diesdos or pa diesdos or y mei, diesdos or y mei pa pa un or nos lo bay tin grupo di chance dancers anto y despues di nan nos ta sigui cu nos programa mas tradicion musical lo bay toca ta un tipico y dos or pa tres or di tres or pa cuatro or nos ta un plataforma pa tur e ganadornan di e festival di canto pa nos himno y bandera y poeta di patria manera mi ta bay menciona kinan tur por por a konfirmá ku ta presente di tres or pa kuater or, ku nos tin Maria Elise Faro, Elias Kamperveen, Elizabeth Slip, Velushka Krozendijk, Aurelia Cruz, John Freddy Montoya, Rodolfo Luis, Claret Quandes i den e orario di tres or pa kuater or nos lo tin tambe estreno di un kansion Nos Bon Dios kantá pa Kendward Henriquez. E kansion ta kompositá i areglá pa señor John Freddy Montoya. I di kuater pa seis or nos ta klousurá nos programa ku un gran selebrashon konhuntamente ku e públiko i e pueblo di Nort i Aruba pa bin selebrá huntu paso kuarenta i sinkuenta aña di selebrashon di nos himno i bandera i nos pais Aruba ta un okashon pa selebrá. Pues bei dese nos ta invitá tur hende pa bin selebrá huntu ku nos kuater pa seis or ku Grupo Melodia. I asina nos ta klousurá nos programa di mañan diesocho di mart na Sentro di Bario di Nort. Aparte di esei nos tin nos tèntnan ku kumindanan sabroso, krioyo, sanger yená, kabrito stobá, piská temperá, pues Bij deze tambe mi ta hasi un yamada na pueblo di Nort di Aruba pa pasa pa bin aporta seca nos na Centro di Bario di Nort y bin celebra manera un gran famia. Ma lubida di bisa tambe den cuator, cuator y media den e pauze nos tin e grupo di baile Diamond Dancers. Dus esey ta nos programa eigenlijk pa mañan. Hopi bon. Esei ta kuminsá for di diesdos or shownan ku un evento spesial, ku un rekonosementu di un persona, un baluarte di Nort. I asina tur tur aña nan ta duna rekonosementu na un baluarte. E biaha aki ta señora Ita Ridderstad ku ta persona, e ta den biba den área di Nort serka? Sí, sí, sí. E ta señora di Montaña i e ta un señora Ku semper tabata un verpleegster, dus el a fungi hopi aña pa verpleegster. El a cuida, oh, bisa ta ken no? Sí, sí, Pero exacto. René, den e bocht, den e bocht caminda pa riba di veld di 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 di, te acuerda mi veld? De veld mas, wat hier casa atrás. Jong Aruba. Jong Aruba, no? Sí, sí, sí. Jesus, sí, un saludo pe. Sí, sí, mi conoce. Merecidamente. Un familia masha dushi mesa ki nan ta, familia nan di Cero Yanchi. Exacto, exacto. Que mi ida ta bay reconocimiento. Ida ta bay e reconocimiento merecidamente bon. E tabata cuida mi na hospital. Ah, si? Si, tempo ta, tempo cu mama keda un par di tempo di nan anto el el e tabata e verpleegster riba e piso. Ok. Mi abuelo bay cu pensioen bon mereci y mi ta kere el ta activo ainda den e area di Noord. Sigur cu si, sigur cu si. Y mi ta aprecia cu bosnan a reconoce e señora aki, cu tin mas famia di dje cu tambe ta masha activo mes. Si. Cu hopi evento, hopi cosnan importante. Riba nos isla, voluntariamente, no? Sí. Ma lubida di bisa, sorry, e ma lubida di bisa di un or pa dos or nos tin e grupo di baile Nos Fofoti, anto e ganador di Poeta di Patria, señora Marilis Becker, y e ganador di e grupo e Canto pa Himno di Aruba, señora Alexa Cruz. Dus pa e horario pa e hendenan, nan ta riba nos Facebook sí, no? Dus nos lo pone riba Facebook pa e hendenan ku lo ke bin wak, bo sa? presensiá e esei ta e orarionan ku nos tin e e artistanan ku ta bai presentá. Ok, hopi danki pa tei. Éxito mañan ku boso evento kuminsando di diesdos or pa seis or. Shona ta bai tin evento ofisial, ta bai tin tocamento, ta bai tin actividad, cuminda, etc. Di diesdos or pa seis or nan ta warda bo na centro di Bario Nort. Si bo ta un hende di Nort, join bo club, mañan tin cos pa haci. Y hendenan di Aruba. Y y pa cera, un danki, un danki di corazon na tur e instancia, personanan cu a haci e posibel, cual ta Sede Aruba, cual ta UNOCA, cual ta Comision Celebracion Dianan Nacional y Enfoke. Nos ta gradici nan di curason pa nan aporte cu nos por pone e programa aki. Éxito y danki pa e trabou boluntarionan cu bos ta haci pa mantene e centro di bario bibo. Ta Danki masha na importante. bosonan. Hopi bon. Esey ta pues señora Licia Cruz Rosa aki hunto cu nos den studio na e momentonan aki pa trece informacion en cuanto actividadnan cu ta bay tin y actividadnan aki ta bay ta na centro di bario Noord. Shona no lubida riba Wendy's. Wendy's ta habri te cu un nor di marduga tende. Te cu un nor di marduga Wendy's ta habri cu su drive thru. Nan no ta cera tampoco dia nacional y awor ki nan tin e March special Ku ta 12 florin pa bo English muffin, sausage, egg and cheese combo. I tambe e March special tambe pa Dave's Single ku ta dieskuat sinkuenta. Anto bo ta haya bo pan ku bo batata i tambe bo refresco. Esei ta ku Wendy's. Pasa awor aki mes si bo kier. Anto tambe kòrda bon ku mañan ta e dia di himno di bandera i su selebrashon pa bo dal un bon glas di serbes ora bo bishita Gloria, sea PF Chang of Olive Garden. Bo ta djis bisa felis dia di himno di bandera i bo serbes ta sali yega mesora, bo glas di serbes ta yega. Tambe kòrda bon djabièrnè 20 di mart di ocho di mei te ku kuator ta bai tin interupshon di koriente na Sabanilla Bou, Angochi i Kobalodo. Djaweps mi ta bole anunsiá esaki pa bo sa. Cheap Bathroom and Tiles, no lubidá ku tin dia 27 i 28 di mart un super sale ku ta bai te ku 75% di deskuento. Esaki ta di Cheap Bathroom and Tiles. E ta ta bai ta di ocho di mainta pa seis or di atardi. Kaminda Kodems tabata tapa boy dje, nan ta meti un baratio lokura kompleto di tur loke ta spiel, shower sets i hopi mas tiles, bedroom accessories i hopi kos ta bai tin. Hopi kos ta prijs barata barata ku nan ta bai tin e dia aki. Abo no por pèrdè. E descuentonan ta on na Food Fair di Birkenstock, 40% di descuento, probecha bai mesora. Anto tambe mi kier acorda bo riba e testimonio di Oxi Plus cu ta masha importante, e evento di Elmar na na Watertoren na San Nicolas cu ta e Museo Industrial, e festival di Vibra Latina cu ta bai ta on, Vibra Latina Festival ta bai ta on 28 di februari, sorry 28 di maart, 28 di maart cu artistanan internacional. Web tambe tin algun informacion, un un saludo masha importante mes relaciona cu nos Dia Nacional. Y tambe Kooyman cu ta bai tin evento mañan. Kooyman tambe ta bai tin evento mañan y mescos tambe SVB cu tambe ta bay tin algo proximamente pa e comunidad di Aruba. Usando OxyPlus pa un aña caba, anto OxyPlus mi ta tin sucu, mi tin sucu, anto e tin dai bon cu sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta da mi energia tambe. Mi kasá tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Bin selebrá nos historia, nos kultura i e energia ku ta uni nos. Bin selebrá Dia di Himno i Bandera ku Chispito. Riba 18 di mart, di diesunor di mainta pa kuator di atardi, Elmar ta invitá henter komunidat pa un evento di famia na Museum of Industry na San Nicolas pa lansamento di un documentario special tocante historia di coriente na Aruba y e rol cu Elmar a hunga den e desaroyo di nos isla. Tambe nos lo lansa e jingle nobo di Chispito hunto cu un show special di Kylie cu Katia. Un dia. yená ku aktividat pa selebrá 50 aña di nos himno i bandera i 40 aña di Status Aparte. Entrada ta kompletamente grátis. Nos ta warda bo na Museum of Industry na San Nicolas. Elmar, redefiniendo energia. Pa mas informashon bishitá e página di Facebook di Elmar. Djasabra 28 di mart Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di mart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Luna di mart ta luna di awa. Gotito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa, kon pa paga via pay.away i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di mart, luna di awa! Riba 18 di mart, Kooiman ta selebrá Dia di Himno i Bandera ku un car show, treats, kaha di òrgel i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Tambe ku bo kompra di 75 florin òf mas bo ta risibí un tote bag di Mi Dushi Aruba regalo. Tanten ku tin den stock. Entre nuebe ora i mainta pa dos ora i merdia, ban huntu selebrá orguyosamente nos Dia di Himno i Bandera na Kooiman! Hey, Mama Sila tei atrobe, mi tin bon notisia pa boso. Djasabra 28 di mart e departamento di penshon di SVB ta pariba i pabou. Nos ta na SVB San Nicolas i SVB Eagle di ochor di mainta pa diesosor di merdia. Informashon kon pa apliká pa penshon. Guia kon pa download Mi Penshon app. Kalkulador di penshon. Guia pa uso di kiosko di SVB. Haya bo number di AOV. Tur lokual bo ker sa di bo AOV, AWW. Nos ta ei riba e mesun dia 28 di mart na SVB Eagle i SVB San Nicolas. Nos ta warda bo! Progreso, persistencia, speransa, lealtad, desaroyo, compromiso, union, celebracion, orguyo. Esei ta e bolo di Gotito pa bo sa, celebrando tambe nos Dia Nacional. Aruba tende aki, Pop Up Market ta dia 28 na San Nicolas no, wou bo no perde, nuebor di mainta pa dos or dja tardi. Y si bo ta preparando pa nos Dia Nacional, pasa banda di Lian Songs prepara pa bo prepara tur cos, pone den auto pa bo sali bay, bay awe, cumpra tur loke bo mester na prijs special. Pa mañan bo ranka sali riba kaya i wak ki tur tin riba kaya pasobra ta hopi selebrashon di mañan Aruba ta subi kaya. Mañan to tur kaminda tin kuminda krioyo. Wèl, kier a bisa bo ku tur kaminda kuminda di krioyo ta kaba tambe. Asina ta normalmente riba diesocho di mart. Nos ta sali hambrá hambrá riba kaya. I si bo ke bo por pasa Princess Casino tambe. Nan ta habri di dies or di mainta te ku kuater or di mardugá na Embassy Suites. Anto bo por hunga bo wega i djesonor wega bingo ta kuminsá. Anto nos rubiano ta gusta hunga bingo. Anto mañan ta un bon dia pa bo bai akumulá bo puntonan tambe pasobra bo por kambia nan. Nan tin balor. Nan tin balor. Pasa i no lubidá di Princess Casino. PKF, si abo tin un negoshi, Bo ke pa nan handle tur loke ta bo advisory, bo ke advisory services, bo ke tax and corporate legal services, audit services, financial statements, PKF ta ei pa bo. Bou un dak tin tur e profesionalnan pa yuda bo cu bo negoshi. Tuma contacto cu nan na dos ochenta sero nuebe nobenta. Bo airco di auto ta daña? Tene aki, si abo ke yega cu mal beis cas, core sin airco. Anto ora bo ta yega tardi, mal cansa, tur soda, cu mal beis, anto e ora esey no tin mester. P'esey, tuma contacto awe cu nos amigo Roman Vrolijk, 741 28 31, pa nan haci un cita. Nos ta traha cu cita. Bo ta trece bo auto mainta, atardi bo ta aye. Seca nos, nos no ta crea santana rond di nos garage. Bo ta busca, trece bo auto mainta, atardi bo ta aye ta fria, friu friu. Asina nos ta traha. Nos no ta e style di garage cu ta, aha, laga e pa mi. Otro siman, abo ta cana na pia, otro siman bo ta yega ainda auto no ta cla. No, asina nos no ta traha. Bo ta trece bo auto mainta, atardi bo ta haye airco friu friu. Esey ta Vrolijk Enterprises na Piedra Plat. Aru Parking kier acorda bo cu si abo kier bin den playa bin cumpra cos awor ki tin lugar pa bo para. Tin lugar. Anto bo ta hinca bo number di auto y bo ta paga por ta pa tres ora. Anto e ora bo pasa aki den Wilhelminastraat pa bay Censo ora bo caba bo ta subi bo auto bo bay para patras di Chipi Chipi na La Moderna pa bo bay cumpra coca. Si bo a paga dos ora Bo a pone bo number di auto, unda ku bo ke bo ta para. Bo ta para paga un kaminda i bo ta para tur kaminda. Esei ta Aru Parking ku su servisio na e komunidat di Aruba. Bo tin un ser kerí ku a bai promé ku bo? Awèl, mantené su graf. Laga Lycro Engraving handle e pa bo. N'e boka dje graf, bo tin ku pone un plachi. Anto nan ta traha e plachi ki nèchi pa bo i nan por dòrn'é ful i drecha ku e kèlder, ku tegel, ku marmer, tur manera nan por hasié pa bo. Tuma kontakto ku nan awe na seis 99 0495. E ta keda na Santa Cruz, 32 C, Unit 4. Primito ta kla pa yuda bo ku tur loke ta e problema di kakalaka, forminga, raton, djaka. Bai na nan kiosko na Dakota, papia ku nan. Bisa nan kiko ta bo problema. Bisa nan, Mi tin problema ku kakalaka den kushina. Mi tin problema ku raton den kurá. Mi tin tur e kosnan aki ta problema ku tin solushon p'e. Anto Primito tei pa bo. Asi si bo tin problema ku kakalaka den outo pasobra bo tin deskuido, ata kakalakanan ta kore den outo, tambe nan tin solushon pa bo. Tur esei ta posibel ku e yudansa di Primito Pest Control. Anto e Protestantse Gemeente van Aruba ta bai tin evento tambe dia diesocho di mart, dia di himno i bandera, di nuebor pa tres or. Nuebor di mainta pa tres or ta bai tin koi kome, hapjes, Ok, ta bai tin un bar bon surtí, ta bai tin bazar ku pañanan di mango, ta bai tin pa pa hende muhé, pa hende hòmber i pa mucha, i ta bai tin tambe aktividat pa mucha i hopi kos mas. Entrada ta grátis, ta bai tin arte lokal, tur esaki ta loke tin na e Kerki Protestant mañan diesocho di mart di nuebe or di mainta pa tres or di atardi. Tambe. Ta bai tin un torneo di bowling pa e Special Olympics tambe ta bai participa. E muchanan di Special Olympics lo tei. Anto e ta di cuatro di mei na Eagle Bowling Center. Bo por tambe por join y bin mira e evento aki bin apoya e grupo di e hobennan aki di Special Olympics. Anto Aruba Aloe Tambe tin su evento grandi ku preisnan di dòler pa florin. Tur loke ta preis a dòler ta bira florin, anto bo por yega na un di e diesnuebe negoshinan di Aruba Aloe awe i mañan. I ta bai tin evento tambe na esun ku tin dilanti EBB Hato ku músika, komemento i hopi kos i tur preis ku un tur spesial den nan lugá pa bo wak kon nan ta traha nan produkto. Abo no por pèrdè esaki. Hunter Security Ta duna bo servisio di patrol services, security pa hotel, banco, condominium y evento. 741 01 55 ta e number di telefon. Y e weekend aki bo bay mira bo pelicula tambe. Mira bo pelicula na Gloria. Y ta bay tin yen di evento, actividad tambe. Caminda bo por pasa rato dushi come aya na Gloria. Bo ta haya bo cerbes gratis ora bo bay come. Djis bisa. Feliz dia di himno y bandera, tur esey na gloria. Mira bo pelicula, ke muchanan hunga den Stay and Play, fey tren pan, Starbucks ta habri, tin Let Us Eat, Pizza Pizza, yega na gloria y disfruta di loke nan tin pa bo. Mi kier a corda bo tambe un rato riba e loto, awe tin e roll down, 150 mil florin. I tambe bo por pasa buska bo piská, bo por traha un bon piská mañan Dia Nashonal na bo kas si bo no ke sali for di kas. Tur esaki no lubida. Roll down awe 150 mil. Anto e ganadornan, promé ku nos bai den un entrevista importante ku un dokumentario ku nos ta bai presentá awe, e ganadornan di Like and Share ta Marieta Hoek, Marieta Hoek. Ramon Velasquez tambe ta unu, Ramon Velasquez, Ivon Camacho, Ivon Camacho. Si abo, abo konosé Marieta Hoek, Ramon Velasquez, Ivon Camacho, bisa nan ku nan a gana awe e premio di Like and Share ku ta tas, shirt di Marichi Printing, serbes Balashi tapa koran lo serbes nacional, malta Balashi, ba gana chips di Pringles, ba gana festival buscuchi tambe pakinan di Satex, ba gana e e telefon holdernan di binticuatro ora, karchi bingo pa Bingo Aruba djadumingo, ba gana tambe ticketnan di di loto pa awe. Loto di dia y Mini Mega Plus y tambe Loto 5 pa djaweps pasobra djaranson no tin sorteo, nan ta sake djaweps e Loto 5 y ba gana tambe ticketnan pa Aruba e Vibra Festival cu ta bay tin e Vibra Latina Festival cu ta dia 28 di maart aki cu tres artista internacional. Paskel tin informacion importante cu awe nos tin hunto cu nos. E Miriam Rosel Koolman, Mimi, ku ta kual ta duna nos espasio tambe tur dia pa nos por manda enfoke atraves di su señalnan di Radio 88.9 FM i e ta huntu ku su nieta i tambe Trevor ku ta huntu kuné na e momentonan aki pasobra bo sa tin biaha nos ta selebrá djis pa selebrá pero tin ora bo tin ku para ketu rato anto mira Kiko a pasa i di ki tempu pa nos por yega kaminda ku nos ta awe? Ta un bon momento pa nos para ketu ratu. Mimi, kon a bai? Halu tin dilanti. Bo ta huntu ku bo nieta. Kon yama bo nieta? Nieta, kon yama? Ki bo ta bisa? Amelia Carion. Amelia Carion. Ok. Konta nos. Bo ta yu, abo ta yu di e yu hòmber di Mimi? No. Yu muhé. Ok, ok. Abo ta yu di ken? Kon yama bo mami? Ay, su mama. Bo inta kere bo tin miedu di papia na radio, bo ta famia di radio. Pero dal bai, konta nos un tiki di ko i bo trese bo nieta paso e tambe tin un ròl ku kisas e por bo ke konta un tiki awey. Sí, promé ku tur kos mi ke bisa danki na boso pa nos a tuma e inisiativa pa huntu ku Enfoke nos ta lans'é tantu den Enfoke bintikuater ora i na Boguia. E ta un dokumentario mi bisa bo Speed nos a E siman aki, djaranson, ami ku Trevor a disidí, Bo ban hasi algu. Pakiko? Pasobra e ta bin e ta puntra mi, Wela, su mama a puntra mi mesun kos bintiocho aña pasá, ku nos a traha un dokumentario pa radio. Pero el a bin puntra mi mesun kos, Wela, mi ke sa mas di Status Aparte. Anto, bo mes sa, nos ya ama yega sesenta, bo ta doktriná pa pa pensa un manera i bo tin ku bisa e muchanan e bèrdat. Dus, E bèrdat ku mi por bis'é ta, Ba mi ta hiba bo bibliotek. Anto ora nos a bai bibliotek, nos a buska e bukinan importante. No mishi. Nos a buska e bukinan importante. Anto a base di esei nos a traha e dokumentario. Mi tin ku bisa danki paso no mishi, e tin nervio. Sinta ketu. A base di esei nos a hasi entrevista ku vários persona. Anto bo mag di bisa ken tur bo a entrevistá? Abo bai hasi entrevista? Sí. Kon dushi ta pa hasi entrevista yòn asina aki? Kiko bo a puntra? Ken bo a entrevistá? Na unda bo bai? Bisa nos. Unda bo bai? Don't be shy. Unda bo bai? Bo bai biblioteek? Unda mas? Bo bai monumento? Monumento. Aha, papia Ok, duro. papia duro dan, Papia duro. Papia ku spi, duro. Kombersá ku. Bo bai monumento, monumento di unda bo bai? Monumento kiko? Ki monumento bo bai? Seka ken tabata einan? El a perde lenga. El a perde lenga. Sí. Mi ta kere bo sa e ta bira tiki Na nervioso. kas no, pero kinan si. Sí. Ah, sí. Wara, wara, wara manera ta bisa e pia goitera manera nos ta bisa. Pero e importante ta, dus mi ke duna danki nos a haya koperashon di Minister President ku a kombersá riba e plaza, monumento. Nos a haya koperashon di di ex prome, dus Evelyn Cruz, punto otro banda. Pero bo sa, den henter e kos aki, Speed, tin un, tin tres kos pa mi importante. Bo a bisa mi un kos na telefon ora ku nos a kombersá i bo a menshoná mi un fecha di diesnuebe sero tres ku a laga mi pensa un ratu. Nos niun ta tei, pero mi ta kere hopi kos ta dokumentá i por papia. Korekto. Anto, bo sa, tin hopi kos ku hasiendo e dokumentario ku ke mucha, ku mi mes a bin deskubrí. Pa pa di promé e diesnuebe e promé diesnuebe sero tres tabata un meneer Nadi Henriquez ku a lanta para durante di un e tabata un komersiante prominente tempu ei mucha yòn binti kuater aña ku a lanta para anto durante bishita di un gobernador bisa e gobernador ku hey nos kier Aruba ke separá for di Kòrsou. Dus e no ta kuestion di manera ku nos a wòrdu siñá ku e kos a kumsa ku Politieraad. Bo ta komprendé? Pero ora ku nos ta trahando e dokumentario, nos a bin diskubrí otro kos. Ku e mesun meneer Nadi Henriquez aki ta e persona ku a haya shen i bintitres di shen i bintiseis voto pa e por a drenta e Politieraad i tabata e promé hende ku huntu ku Gezaghebber a disidí gobernashon di pais Aruba. Abo ta ta sa esei, Patrick? No. Ami tampoko. Anto bo sa kiko ta mas mas peculiar, laga mi bisa, pa mi no bisa tristo, ku den e buki scha buiten, kon yama e trope daarvoor? Buiten de schaduw van de gouverneurs, e meneer Willem Lampe a skibi esaki. E ta dokumentá fo'i aña diesnuebe setenta i un. Nunka niun di e politikonan ku nos a entrevistá, ni meneer Mike Eman, ni señora Evelyn Wever-Croes, niun di nan no tabata sa. No tabata sa. No ta na sabedor di esaki. Nos sa e guera ku semper a eksistí kio den e kuarenta añanan aki. E ta kansa hende tin biaha. Sí. E ta trese un divishon den komunidat. Sí. Anto mi ta spera ku e diskubrimentu, si mi por yam'é asina aki, ku nos por prueba, pasobra ta poni, skirbí den buki, Awor si nos duna honor na tur hende, anto niun hende bisa Tur ku e ta hende. Sí, na tur hende. P'esei e ta yama un pùzel, no? Pasobra ta un pùzel huntu, tur hende ta forma un pùzel. Bo komprendé? Anto esei e tabata ta, e trabou tabata ta ban buska desendiente. I esei ta e parti final di e dokumento unda ku nos, mi ke duna danki na e bieu, Patrick sa ke mi ke men, pasobra danki na e bieu nos a logra haña ken ta desendiente di señor Nadi Henriquez, ku nos a kombersá tambe ku señora Ellen Henriquez, un señora di ochenta i dos aña, ku a mustra nos potrèt en òl di e e persona E ta ei. famia di Nadi? E ta nieta. Ah, nieta di Nadi. Di e trinta nietonan ku Nadi tabata tin, nuebe ta na bida, di kual e señora Ellen ta un di nan na Aruba. Kuantu aña entonces e ora e Nadi a fayesé? El a fayesé Na ki aña? ku el a fayesé diesnuebe sesenta. El a fayesé ku ochenta i un aña. Un E tabata doño di e Shell Station Shell bani Station douane a. bou einan. Ah, kinan, Sí, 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 e sí, tabata sí, doño, sí, e tabata hasi negoshi. Den M'a mand'é, Webstraat, m'a mand'é no, pa bo, Webstraat no, no. Patrick, ba ba haye toch? Ora bo subi Wikipedia, anto bo ta bisa tin bia nos ta buska tur kos, pero ora nos ta bai buska riba Wikipedia bo ta haya Tur su biografia, ken tur, kiko tur e ta. Pariba di Royal, Royal Plaza, e yama Shellstraat. Shellstraat. Mi sa si ta yama Shellstraat ainda. Mi no sa. E tabata yama Shellstraat, si, segun mi ainda yama Shellstraat. Si. Pero e tabata e prome persona, e a funda tambe Sol Ora e meneer di- Naciente, Mazon. E meneer di Henriquez di Maduro en Sons. Por tata su famia? Su Oscar famia. Henriquez? No. E Lo- meneer Henriquez ku tabata president di Central Bank. Si, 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 si. Ah, sa. Esei ta nieto. Nieto. E tambe ta nieto. By the way, Alison Roman ta bisanieta. Bisanieta. Aha. Anto e no ta ta fácil. Anto promé instante nos a pensa ku Tisa ta famia, pero Tisa ta e ta su overgrootoom. Dus tambe ta. Ya ya diki mas leu. Sí, no, e no ta e ta ègt nieto. Dus e ta e otro e otro taki. Pero pa bo sa ku anto ora nos ta bisa pakiko nos keda kada rato e divishon den pueblo ku si ta mi òf si ta bo, miéntras ku nos mester rekonosé ku tin otro hendenan ku na prinsipio di siglo diesnuebe a kuminsá ku e lucha. Ku promé ku tur e polítikonan. Promé ku tur e polítikonan. Pero netamente komersial, no, pasobra e hòmber tabata un komersiante. Anto, Speed, ma mi no kòrta bo, bo sa ku e hòmber aki a kambia su proyèkter di sine pa un pianola ku awe Meta Corporation di mas di shen aña di existencia. Un pianola? Kiko ta un pianola? Pio, piano. Ah, ah. El a, el a cambi'é cu, cu e tata di Eduardo de Veer. E tata of e grootvader? E, e welo. E welo, si. Ke welo di, di Eduardo de Veer. Eduardo de Veer. Awor, scuchami aki, mi. E, e, bo sa tin ora, ami ta stima Kòrsou, mi ta stima hendenan di Kòrsou, pero mi ta sinti ku den pasado, pa motibu di politica, nos ta tin un friccion cu Kòrsou. No pa motibu di e pueblo di Kòrsou, ni e pueblo di Aruba, pero pa motibu di. Politiconan, politica cu e e e bo mester con e guera politica ta pasobra Aruba mester duna tanto, Aruba ta keda atras. Sí, pero semper nan a tene nos atras. Esey ta e motibo cu e meneer Politico, Nadi no e pueblo. No, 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 pero e tempo e caba nan no ta, nan no ta ta, nan ta ta supera, nan ta, como bisa? Mi ke bisa usa e palabra trapa, pero e tempo e caba. Imagina bo, diesnuebe Nan ta bisa di biaha, por ehempel, mi ta da un ehempel, con kico nan, con e tabata bay segun nan, cu ora cu nos mester un stoel nobo, nos ta haya, nan ta haya e nobo, anto esun di nan, nos ta haya, esun usa di nan, nos ta haya. Anto e koning tabata, esaki ta motibu di e politico, no di e pueblo. Pero danki Dios awe nos ta pais autonomo, nan a bisa nos boso bay, bay style bay bay muri, awor nan tur ta, despues nan a wak con e progreso di Aruba, despues nan tur tambe e parhanan a bula bay. Ainda monumento ta nan si, no? Exacto. Pero Na Saliña. bo sa nos mester y ta hopi importante, nos no tin niun documentario na nivel di mucha. Anto ma laga e mucha hacié cu e politiconan. Anto e otro hallazgo pa mi, of mi ta bisa cu mi a keda contento ta, tanto Minister President a reconoce cu Betico Croes a culmina e lucha y den su declaracionnan Señora Evelyn Wever Croes a reconoce cu ta avp a cuminsa, dus a cuminsa cu e lucha. Anto pa mi esey ta algo cu bo mi sa, semper tin e division di ami abo, pero ora cu mi haya tur dos anto bisa e mucha, Kòrda bon Speed, maña a nos no ta mas, pero nan t'e. They are the next generation. Anto nan mester, nan si no ta mane, mane nos, no? I kiko, kiko, kiko nos por mira den e, e, e documentario aki ku bosnan ta bai presentá awe? Lokual ku mi ta bisa bo, mi a kaba bisa bo, dus e ta na nivel di mucha. Ah, si? Nos a kombersá, si. Dus e hasi tur e preguntanan, no? El a bai bibliotek, El a bai, pero mi ta kere bo ta wak rato. El a bai bibliotek, despues el a kombersá, pasobra ke sa mas, el a kombersá ku Mike ariba e e monumento diesocho di mart. By the way, bo sa ku te awo hasiendo e dokumentario mi a bin deskubrí ku mi dos welonan a firma. A firma? Nunka ami, sesenta aña mi no ta ta sa. Segun mi, segun mi bo tin mucho leu di avp, p'esei. No, no, bo sa, toch niet. No, pero, helaas. sí, no, pero e ta paso, bo no ta buska pa sa ken ta bo, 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 bo sa, bo ta bai bek atras. Te men danki na bo nieta pa bin haisa hopi kos ku bo ta sa. Ata bo sa, komo hende grandi, anto el a entrevistá tambe un señora di shen dos aña, mama di buchinan ku ta seka bo, Marianita. Un señora di shen i dos aña. By the way, mi promé di koba mi lubidá ki un señora di shen aña mañan. Ah, si, esei ta Bueno, un señora mama di Shirley Señora Juan, se lubidá. Lawrence. Si, mi ke sa ke ta señora Tiene Juan. ki nam so. Nos tin ku duna pabien so, mi tambe lubidá mainta. Bai lubidá Mi mainta, sa nos si. huntu huntu se pabien ki. Wara wara ki. Eso si, mi tiene tiene ki nan si. Na mi wak, so. Bo tine einan? Mi mi Si no, mi ta Wara buska. wara mi ta buska pa bo. Mi tiene ki nan den mi telefon. Spita desviá. No, no rabia ku mi. Pasobra ta importante pa nos. Sí, sí, sí. Papiando di e shen, shen aña. Daar bij di shen dos. E shen i dos, de señora Marianita kumpli shen dos aña, el a duna Amelia, i goed bij, no? Dun'é un entrevista, splik'é, e bo sa mi ta kòrda mucho mas, pero mi ta kòrda tal kos, mi ta kòrda tal kos, dus, i dunando su konseho pa preservá. Despues el a kombersá tambe ku, ku señora Evelyn na, na plaza. Na Plaza Betico? Sí, no, Plaza Pariba. E, e bunita ta. Kua plaza? Um, e plaza na kas di. Ah, sí, na, na, sí. Como ser bira un museo, pero no bira. I Panchico tambe firma, no? Ah, tambe? Claro. Panchico firma, en ayera, por cierto, Paul a pone, um, tabata un di nan como nietonan di Panchito. Okay. Ku, ku, ku tabata tei riba plaza diesocho di maart. Ami den e monumento diesocho di maart. Pero kiko ta de bunita? El a logra haña un entrevista ku e artista pintor mural ku tabata pintando e ora ei un e mural di Betico ariba plaza. Dus algo tambe ku a keda marká históriko. Anto despues, mami kiko ta kiko ta ken ta kabes di bo pùzel? Kon yama e meneer? E señora di Ellen? Nadi? Nadi. Ken kon yama bo pùzel? Status aparte? Sí, su puzzel yama status aparte. Dus eh, anto p'esei e puzzel ta titulá, e, e, e documentario titulá Nadi, kabes di e puzzel Kabes di puzzel. di status aparte. E Na nada nivel di kumisa, mucha, e no? nada kumisa. Sí, anto e parti final ta netamente informashon por ta bo ta bisa pa I bos tin mucha imagen tur eseinan pa nos tur mira awe riba nivel di kos, mucha. tur Entonces un kos. kos a pasa na skol ku kita. Claro. P'esei mi ta un doc, ami ta Ku considera un imagen, documentario. etcetera. Kuantu Paso- dura bo por sinti den otro? P'esei mi ta kere trèf bo wak. So mi tin ku bisa bo, mi tin ku duna danki na Trevor paso. Semper tin. Okay. Tur loke ta filmashon, tur loke ta editing, um, tabata ta tref. Ba drumi ruman? Papia ku nos. Ba drumi kon ta bai Speed. Bon si e ta un e ta un documentario hopi interesante di e di mi punto di bista tambe ku mi por a experiencia tur e historianan aki no pasobra tabata kosnan ku en mi realidad mi tampoco no tabata sa pero e tabata un bunita experiencia ku Amelia ku e por a hasi tur e preguntanan ey pues e e trabounan a bai a bai leuk a bai bon nos a nos a tuma nos oranan nos a tuma nos oranan pa nos por a graba anto e parti di editing tambe hinka a traha skelet ful den otro despues automaticamente e parti ku bo ta bai ta diseñ'é hinka su su musikanan den dje kiko ta klòp kuné kiko si kiko no pa e ta agradabel i pa pa pueblo i pa mucha tambe por por man ta bisa por siguié no esei ta algo mi ta bisa mi ta kontento di a forma parti di e dokumentario aki pasobra en bèrdat manera mi ta bisa no tin un dokumentario asina di ariba nivel di mucha i Ariba nivel di mucha i nan kaminda ku un i tur por komprondé e e historia, no? Hopi nice. Awel, e ora ei nos ta bai pas'é, promé ku mi bai pasa esaki, señora Siria Quant, ta un señor di norte ta mimi, ku ta hasi shen aña mañan, dia diesocho. Señora Siria Quant, un shen aña, un señora di nort, un pabien grandi for di awe, pasobra mañan nos no tin programa. I i i tur kos bon ku e selebrashon di diesocho di mart pero tambe selebrashon di kumpleaños mañan. Mimi, kon nos tin ku bai introdusí e e e dokumentario aki interesante ku kisas den futuro Amelia lo para ketu rato i mes lo mira esaki tabata loke mi a hasi tempu ku mi tabata mucha. Paso bo sa djabie dja ki dia ta ta trabou? Djasabra no? El a bisa yega cas, el a bisa tata, wela tin mi cansa. Ya, se ta. Paso, bo sa, e, e no ta fácil, no? No ta fácil, pa e bisa preguntanan, pa e hasi konan. Pero e ta bon. Promé ku tur kos, Piet, mi ke bisa danki. Na ken nos a bisa danki, Amelia? Na Papa Dios? I ken mas? Dios. Aha, ken mas? Papia duro. Na ken mas? Papa Dios, Aha. wela. Na wela, si. I Ompie Dreft, to? I na tur hende ka yuda, paso bo no ta magina bo, hopi hende tras di kortina pa hasi esaki realidat. Asta e pùzel, ultimo ora, paso ora bo ta usa algu di un hende bo tin ku dun'el e kredito. Klaro. Ok, anto mi a asta pidi Patrick sierto kos, despues no, no nos hasi asina, ban hasi otro, bo sa bo ta tòrno pone, paso ora bo ta bai na nivel di mucha ta un otro kuenta, anto ora bo tin ku keda na nivel di mucha. Anto nos, mi ta bisa danki na Gairo Tromp, tòg? Yama e mucha hòmber? Korekto. Ta su puzzel, ta su design nos a usa pa a traha e puzzel ei ku ta un kos pit Miami ta den dos ora di tempu ta traha un puzzel pega ku kiko pa pa por a hasi e filmashonnan. Dus danki na boso i ka permití nos ku huntu e hayazgo mi ta kere e hayazgo ta e mensahe Patrick bo ta bo ta djobi di akuerdo ku mi ku despues di tantu tempu generashon nobo ta mustra bo ku promé ku polítikonan tabata tin moveshon komersial. Ku tabata sinti kaba pa pa. I i ku bo tin prueba, ze niet van horen zeggen, No. e ta publiká. Dus e ta publiká i nos tin e prueba. Shonan, laga nos bai pasa esaki, e ta mas o menos un 30 minuut, pero interesante pa bo, abo como adulto, pero no solamente como adulto, pero como mucha tambe, si bo tin un nieta cu bo, bo tin un yu cu bo, etcetera, sinta ketu rato, scucha, esaki ta riba un nivel di mucha, pero cu ex mandatario y actual mandatario cu conoce historia pa nos awe, Ta pa nos bisa pa nos ta bas den nos mesun kas. Pa nos ta un pais outónomo den Reino Hulandes. Importante pa nos keda den Reino. Pero ta importante tambe pa nos por ta, nos por disidí tambe pa nos mes. Kaminda ku e plaka ku nos pueblo ta paga, por ehèmpel na impuesto, ta keda aki i ta wòrdu invertí aki. Tur e konan aki ta konan ku nos antepasadonan, manera un señor Nadi Henriquez cu a expresa esaki for di diesnuebe sero tres y despues otronan cu tambe bin su tras cu a mira e necesidadnan pa esaki. Nos no por lubida e koki. Generacionnan cu ta awe di biaha tin poco interes pa e konan aki pero bosnan ta disfrutando di un pais Aruba cu otronan a lucha pa hacié caminda ke ta awe. I awe nos ta biba bon kinan, nos ta kome bon, nos tin praktikamente un bida di luho pasobra si bo bishita un pais ku ami yegi bishita kaba anto mi mira kon nan ta biba, paisnan ku mi ta asta tin gana di yora ora bo mira un mama ta yega ku su yu den su brasa bisa bo bai ku mi yu pasobra ku ami no por kri'é mas. Anto ora bo haya hendenan asina aki bo sa anto bo bin bek bo pais Anto bo ta mira diferencia, anto bo ta bisa, danki na tur esnan ku a traha pa pa tin e pais aki awe kaminda ke ta. Nos por kritiká, por ta nos no ta kontento ku tur kos, paso nunka nos ta kontento ku loke nos tin. Tin biaha bo ke mas. Nunka ta sufisiente. Si bo tin un outo, bo ke tin dos outo. Ba kome, ba ba bo ke kome kos bon tur dia. I nos ta kome bon. Niun hende ta pasa hamber na Aruba. Si bo ta pasa hamber ta pasobra bo mes kier. Pero ta kosnan ku Nos tin ku para ketu rato i i un dia manera mañan ta bon pa bo refreská i sinta pensa ariba e lucha ku a wòrdu hibá i den dokumentario asina aki mi ta kere ku lo wòrdu nos ta bai pone riba bintikuatro nos ta pas'é awor live nos ta pas'é pero tambe nos ta bai pone riba bintikuatro ora e loke di nan pa bida, pa asina bo mira ki ora ku ta i probablemente kada selebrashon di diesocho di mart nos lo ripitié tambe pa asina abo por tin un bista i sinta ketu rato mei ora analisá i sa mas di historia pa nos por yega awe kaminda ku nos ta. E honor ta na abo Mimi, nos ta serando e noticiero awe. Net mi ta mi atake di tos. No ta nada, no ta nada. Dal un tosá trankilo. Celebra. Himno y bandera. Mhm. Y kiko mas? Nos status aparte toch? Kua skol bo ta bai Amelia? Kua skol bo ta bai? Colegio Sagrado Corazon. Corazon na Sabaneta. Anto awe ba celebra? Ba celebra awe? Si. Kiko bo hasi awe na skol? Bos tur a celebra? Ki bos a hasi? Bos a come? Ki bo a come? Pastechi? Pastechi pa come. Tremendo. E, e juffrouw, juffrouw a, a, a celebra hunto cu boso awe, kiko nan hasi pa boso we riba na school of con con henter e siman a bai, con ayera awe boso nan a hasi cosnan cu tin di haber cu Aruba? Hm? Pabia. Bo ke pa, bo ke, bo ke papia pa duna bo welo tosemen tambe. Tin dos or mas 36 minuut. Dos or mas 36, laga nos bai presenta e documento, Documentario. kamin, e documentario, e, e, e documentario si, kaminda ku Amelia Carion ta un dje interpretenan den esaki, kaminda el a topa ku diferente, en, entre otro a topa un ex prome mandatario, Evelyn Wever Croes, i topa tambe Ku Mike Eman tambe, un señora tambe. Ta un entrevista importante riba nivel di mucha ku awe nos ke presenta ofisialmente a traves di e señalnan di Enfoke i 24 ora live riba Facebook page i YouTube na e momento aki i tambe a traves di Radio Bo Guia. Adelante, laga nos bay sinta ketu i mira e un rato. Wela, Status Aparte a duna nos awe un pais liber, nos mes por disidí. Nos tin nos mes himno i bandera, identidat. Status Aparte ta mane un pùzel, wela. Ken tur a forma parti di e pùzel yama Status Aparte? Amelia Mi por konta bo hopi storia, pero pa prueba esaki, mihó wela hiba bo biblioteka. Na Arubiana mi a wak algun buki ku ta papia di Status Aparte. Hallo, kon ta bai? Bon. Mi por a yuda bo ku algo? Si. Si? Mi por a haya informashon di Status Apartes? Sigur no? Bo ke pa mi mustra bo unda e bukinan ta? Si? Ba. Ta bai ku mi, nos ta kana bai na e kashi. Ba. Nos ta kana wak. Akinan nos tin dos buki hopi importante. Un ta tur e personanan ku a firma e temporada di diesocho diesnuebe kuarenta i ocho i aki den tin un informashon mas balioso ainda di e prome persona ku a bin ku e tematiko di Status Aparte. Bon, nos ta bai kuné adilanti, bo ta bai tira un bista? Si? Ba. Sinta na mesa. Si? Nos ta kuminsá ku esaki. Aki nan tin skibí ku na diesnuebe sero tres tabata tin un persona ku yama Nadi Henriquez. Aki nan. I e ta un di e promé personanan ku a vosiferá ku Aruba mester hala fe Kòrsou, pero den un bon manera, no? I aki nan bo ta bai wak. Si ku mi bo famia tambe ta kiten. Aki ta tur e personanan ku a firma pa status aparte e temporada di 1948. Wak, si mi mustra bo, mi bisabuelo tambe ta den e buki aki. Wak, mi ta mustra bo. Esaki. Esaki tabata tata di juffrouw su welo. Mi no a conoce mi welo, pero mi mi tantanan a conta mi cu esey tabata tata di mi bisabuelo, di mi welo, sorry, di mi bisabuelo. Mi kier sa mas di esun di diesocho di mart diesnuebe kuarenta i ocho. Shon A. Eman yama abogado di pueblo ta tata di nos Prome Minister Mike Eman. Wela hiba mi na monumento 18 di mart serka Mike Eman. Monumento 18 di Maart. This monument is dedicated to the National Day of Aruba, the 18th of March, and the Aruban struggle for autonomy. Since the early 1900s, when Aruba was a colony of the Kingdom of the Netherlands, the Aruban people began striving for home rule. One of the historical milestones in this glorious cause is engraved on this monument for eternity. From September 28, 1947 to January 11, 1948, Aruba's political leaders Jan Hendrik Albert Henny Eman, his son Cornelis Albert Shon A. Eman, and Aristides Wever organized 42 meetings throughout the island to collect signatures to show the Netherlands that the vast majority of Arubans desired self-government. Many parts of the island did not have electricity, so the community gathered at night. On the lanterns, this plebiscite with a notary present to duly observe and confirm each signature. The completed petition had the names and signature of 2,147 Arubans, representing an overwhelming majority of Arubans with voting rights. It was a power evidence of the determination of a people to forge their own path to self-determination. Ainda ta mas largo, no? Pero nos ta warda esey pa otro biaha bira mas grandi. Y loke ta bisa ta cu Aruba kier a bira un poco mas ariba su mes. Osea manera ora bo ta na cas abo no mag di dicidi nada, no? Mama ta dicidi tur cos pa bo. Wel Aruba tabata asina. Anto Aruba tabata kier tin un tiki mas derecho, un tiki mas espacio pa e mes por dicidi hopi cos. Pero no tabata por. Y eigenlijk tur e lucha aki a cuminsa no cu e meneer ey ni e un Henny Eman cu nos ta wak banda di parlamento. Nan tata tabata yama Cornes Eman. Anto e tabata kier un waf pa Aruba. Aruba no tabata tin waf, tabata tin manera just un pier chikito. Anto e tabata pidi pa un waf pa Aruba. Anto Kòrsou tabata bisa ku no por, nan mes tin waf, Aruba por keda ku su pier chikito. Anto for di e gana ei pa krese, pa tin skol, pa tin awa, pasobra tabatin hopi sekura na Aruba, pa tin trabou, pa tin oportunidat i nan no tabata por, nan a kuminsá lucha, bringa i e ora ei tur e moveshon aki a kuminsá. Anto pa bai Hulanda pa mustra nan ku Aruba realmente henter e pueblo tabata kier esaki, nan a kolektá firma, nan a bai bario pa bario, nan a bai 41 lugá. Den tur bario, nan a bai di Nort, nan a bai Paradera, nan a bai Santa Cruz, nan a bai Pos Chikito, nan a bai Sabaneta, nan a bai San Nicolas, Brazil. Anochi, anto e tempo di coriente, nan ta cu lantarna di kerosin, anto un notario ta colecta e firmanan cu tur e hendenan cu t'ey, tabata lesa algo, bisa nan, bo sta di acuerdo? Nan bisa si, nan tur ta firma. Anto e meneer ey, yama Shon A. Eman, a wordo delega pa hiba e firmanan Hulanda. Anto el a bay hiba nan pa La Reina, pa bisa La Reina cu Aruba kier su status aparte. Anto riba diesocho di maart, diesnuebe cuarenta i ocho, riba e fecha ey, e conferencia a dicidi cu pa prome bes nan ta bay reconoce cu un dia Aruba por haya e status ey. Anto na aña 76, ora cu nos a inaugura nos himno y bandera, señor Betico Croes, cu tambe a sigui e lucha, a escoge e fecha di 18 di maart pa motibo di e mocion di 18 di maart. Con nan tata es, con nan tata esun tata chosen, tata Si, na, esunnan pa firma loke nan a hasi, nan a bai den tur e barionan i nan a anunsiá ku un mikrofon, nan ta bai rònt manera nos ta tene den karnaval ku sound system, nan nan a bai den tur e barionan, anto den e barionan nan tabata anunsiá ku anochi ta bai tin un reunion, esun ku ta sostené e separashon, e Staats Apart di Aruba, pa nan tur bin n'e reunion. Anto n'e reunion nan a pone un papel, anto e hendenan por a firma ora ku nan a kaba di lesa kiko ta e proposito di lokual nan ta firma, anto e ora ei nan a firma. Anto despues di 42 dje reunionnan ei, nan a sera 2147 firma, anto tur e nòmbernan aki Tur ta kibri riba nan, i tur e hendenan ka firma. Cornelis Albert Shon A. Eman, 17 mei 19 16, 13 juli 1967. Abogado di pueblo. Mi ta na bo e buki pa bo mes bai lesa. E ora ei, ora bo kaba di lesa, si bo tin mas pregunta, semper mi ta ei pa kontestá. Pero mama sa hopi tambe. Si bo por puntra mama o bo ta puntra mi. Ok? Esaki ta Henny Eman, esei ta Shon A. Eman, esei ta Juancho Ruskin i esei ta Betico Cruz. Si, tur a traha hopi duro pa Aruba. Ora ku esakinan a kuminsá, Aruba tabata hopi hopi pober. Hopi hende no tabatin kuminda pasobra nos no tabata tin supermarket manera nos tin awor. Nos mester a planta pa nos haña kuminda, pa nos haña bonchi, pa nos haña maishi. Anto hopi biaha awa no tabata yobe. Anto ora tin sekura, anto hopi hende tabata muri pasobra nan no tabatin kuminda. Anto e personanan aki tabata bringa pa haña mas manera pa Aruba por biba mas bon. E muchanan por bai skol, nan por siña. Danki. Danki. Amiga Amelia, hopi contento cu bo ta interesa pa conoce e historia di bo isla stima. Hopi exito cu bo estudio y spera cu bo sigui mes interesa pa bo por yuda Aruba ora bo bira grandi. Mike Eman. Kon mama i su nomber ta? Mi nomber ta Marianita. Anto mi fam ta Coleman. Kuantu aña mama i tin? Mi hasi shen aña kaba pero nan ke pone dos su tras i ami no kier. Mi kier e shen sin nada su tras. Kuantu yu mamai tin? Bèl, mi mester tin kuater ma tres mi a keda ku nan na bida. Esun di dos a faya na kaminda en bin ku bida. Sino mi tin kuater. Kon yama mamai su tata? Mi tata, mi tata yama Manuel, Manuel Coleman. El a firma pa status aparte? Si, por e tabata, tempu e tabata na bida, despues awor. Entre mas, ma e tempu. Ya e dvd e tata ku nan no. Tambe kore kampaña ku nan. Kier mamai por konta mi di Shon A? Kuenta di Shon A si mi sa muchu kos. Anos ta ta mas parti den e batikunan di Santa Cruz nei no. Pero den e mas grandi nei ami ta ta muchu den politika anto no. Mi ta e John ku nan mi ta ta muchu den nan si. Kier mamai ta kòrda di Mi ta kòrda di himno i bandera. Tur hende hasa mucha ta saka nan himno i bandera. Mi ta kòrda mucha nan biki esaki ta mi bandera. Si bo kai na kaminda kohe e bandera i sigui ke lucho. Hasa mucha. Kier mamai por konta di e lucha di Status Aparte? Status Aparte. Pero mi ta spera ku nan lo si bon durante ultimo añanan. Ma kore ku hopi malesa no. Dor di esei mi no ta kòrda muchu kos ma mi ta ta den nan si no. Ma manera mi memoria a keda perfekto mi por konta muchu kos mas. I mamai ta selebrá himno i bandera ainda? Sigur no por laga. Ta nan mes nos tur ta no. Ta nos ta arubiano. Si. Ki mensahe mamai tin pa himno i bandera? Wèl, e himno i bandera ta no, ta di nos e ta no. Ma mensahe mi tin, awor mi ta grandi tambe ma ta spera ku lo mi tin hopi mensahe pa duna, ma bien e tin no ta perfekto mas. P'esei, ma mi ta ta semper di nan si. Ki mensahe mamai tin? Mi ta spera ku e bosonan ku ta mucha, ku ta hopi yòn, siña apresiá e himno i e bandera i sigui ku e lucha no. Ta nos rabia no. Si. Mamai masha danki Si, danki na bo tambe ku bo ta hopi delantá no. I sigui padilanti, pasobra bo ta bira grandi, no? Danki, mamai. Nuebe 85. Status aparte mara na independencia un realidad. Den cumbre mesa rondo 19 85 augustus Betico a pidi pa pone e fecha di prome di januari 1986 den lei. Mi ke sa mas di Status Aparte. Juffrouw Evelyn por conta mi di e lucha di Status Aparte? Sigur no. E lucha di Status Aparte, bo por bisa ta e lucha pa Aruba sali for di loke tabata Antia Hulandes. Tabata tin diferente hende cu a bin cu ideanan. E tempo e tabata tin politiconan tambe conoci como Henny Eman, Shon A. Eman, Juancho Iruskin. Nan tambe a bringa pa Aruba a sali for di Antia Hulandes y haya un status separá. Na aña 1948, ke men kasi shen aña pasá, nan a buska 2147 firma di hende na Aruba. Anto e tempu ei no ta tin outo manera awor. E tempu ei si bo ke yega na Santa Cruz òf Savaneta bo tin ku bai ku buriku. Riba buriku nan a bai tur kaminda, anto nan a buska 2147 hende a firma pa Aruba sali for di Antia Hulandes. Nan a hiba e firmanan ei pa Hulanda i asina bo por bisa ku e na Hulanda nan a kuminsá haya e e notisia ku Aruba kier sali for di Antia Hulandes. Pero despues hopi aña nada no a pasa. Nada no a pasa, Hulanda no a wòri muchu ku esaki. Te na añanan setenta ora ku a bin Betico Croes. Bo a yega tende di Betico Croes? Betico Croes e ora tabata un polítiko, anto el a kuminsá lucha pasobra el a ripará ku Aruba kier para riba su mes. Bo sa dikon Aruba tabata ke status aparte? Pasobra bo sa e tempu e manera por ehèmpel na skol ora potlood kaba na Aruba no por kumpra potlood. Nan mester puntra Kòrsou permiso pa Kòrsou kumpra potlood pa Aruba. Anto esei ta ta tarda mas hopi mes mucha nan ta keda sin potlood. Anto e kosnan na Aruba nan no ta ta haya fair, nan no ta ta haya eerlijk no, en ta husto. Ta p'esei Aruba kier a sali for di Antia Hulandes. I Betico a lucha duro pa esei. El a purba di uni ful e pueblo di Aruba a uni su tras y asina desde aña setenta el a keda lucha, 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 lucha te un di januari diesnuebe ochenta i seis nos a logra e status aparte por fin y desde dia e cos ta bai hopi bon pa Aruba. E mesa rondó. Ke pa mi conta bo di e mesa rondó? Si. E conferencia di mesa rondó tabata ta e cos mas importante pa Aruba yega su status aparte. E tabata ta dia 12 di maart di 1983, ke men ta net 43 aña pasá ku tabatin e konferensia di mesa rondó. Kiko ta un mesa rondó? E tabata un mesa rondó yen hende sintá, anto nan ta nan ta papia i nan ta nan ta diskutí hopi i nan Betico a bisa Aruba kier su status aparte. Promé Hulanda no tabata kier i Antia Hulandes tampoko tabata kier, pero e dia ei, 12 di maart di 1983, tabata tin e konferensia di mesa rondó. Anto einanan e ora Betico a gana e lucha y Hulanda a bisa oke. Anto el a bisa palabranan na Hulandes, De kogel is door de kerk. Bo sa kiko esei ke men? E ta un dicho Hulandes ku ta bisa oke, bo a logra. Awor akinan si mi ta tuma e desishon y mi ta duna bo lokual ku bo kier. Y einan a disidí ku Aruba ta haya su status aparte. Betico tabata e ultimo presidente pa e status aparte? Sigur, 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 sigur. El a lucha hopi duro pa realisa e status aparte. Manera mi a bisa bo, no solamente e conferencia di mesa rondó, pero tambe el a uni ful e pueblo di Aruba. El a, el a bai, mi ta acuerda el a bai Costa Rica, el a bai Panama, el a bai Colombia, el a bai tur caminda pa papia riba esaki. P'e otro paisnan tambe sostené Aruba den esaki. No solamente na Aruba el a buska union, pero rònt di Aruba den otro paisnan tambe. I e a logr'é dia un di yanüari diesnuebe ochenta i seis. Kiko nos por hasi Juffrouw Evelyn pa preserve nos status aparte? Esei ta un hopi bon pregunta i esei ta un pregunta ku pa mi ta Importante pa contesta y p'esei mi ta bishita scolnan tambe pa mi papia cu muchanan. Abo ta stima Aruba? Bo ta stima Aruba hopi hopi? E ora bo tambe tin cu lucha pa nos mantene e Aruba cu nos tin. Abo kico abo por haci? Nos ta, kico bo ta haci ora bo ta stima algo? Ki bo por haci pa mustra cu bo ta stima Aruba? Bo ta tene Aruba limpi, bo ta cuida su hendenan, bo ta cuida su animalnan. Pero bo sa kico abo por haci pa mustra cu di berdad bo ta stima Aruba y pa nos preserva nos status apart? Haci bo best, miho cu bo por den tur locual cu abo ta haci. Na scol, si bo ta haci cualkier practica musica, deporte, haci bo best, miho cu bo por ta. Paso unda cu bo bay den mundo nan ta wak cu ta un hende di Aruba a bin. Nos mester trata otro ku kordialidat na Aruba, nos mester trata otro ku rèspèt, nos mester ta amabel ku otro. Si nos trata otro asina, nos ta konservá e dushi pais aki. I nos no mester laga nunka niun hende kita nos outonomia fe nos. Nos outonomia ta loke nos a haya ku e status aparte. Outonomia ke men ku nos mes por tuma nos desishonnan. I kon nos ta logra pa nunka niun hende kit'é fe nos? Pa nos hasi nos bèst mihó ku nos por. Pa gobièrnunan hasi nan bèst, pa muchanan hasi nan bèst, pa henter Aruba hasi su bèst, pa Aruba sigui bai bon padilanti ku rèspèt, ku kordialidat, i asina nos ta wanta nos status aparte pa semper semper. Sí? Awor, promé ku nos. Masha danki Juffrouw Ivelin. Danki na abo Dushi. Pero prome cu nos caba mi kier a regala bo e pen special aki di himno y bandera. Pasobra manera cu bo ta haciendo ta locual cu eigenlijk nos mester haci, mi ta bay bisti bo e kinana, ta loke cu nos mester haci pa nos conserva nos status aparte. Nos mester papia di nos himno, nos mester papia di nos bandera, nos tin cu papia di e lucha di status aparte. Pa mas hopi hende posibel konosé, pa asina nunka niun hende lubid'é. Masha masha danki! Hopi bon, mi ta hopi orguyoso di bo. Danki Lushi. Un brasa duro, un brasa duro. Ay, su pechi kai. Nos mural artist Armando Goedgedrag tabata pinta Betico riba plaza. Mi a probechá pa bai kombersá kuné. Kon meneer ta bai pinta? So, kinan mi ta pintando? Betico Croes, e escudo di Aruba y nos bunita bandera. Kiko bo por konta mi di Betico Croes? Mi lo por bisa danki na e, Aruba haña su status aparte. Anto nos por celebra nos bunita bandera y escudo tambe. Nos el a haci hopi pa e pais aki. Cuanto dia ta duna meneer pa pinta esaki? So pa pinta e muraya aki mi ta kere ta bay sali tres pa cuater dia. Pero tin hopi sol asi dus mes kita cu esey si. Meneer ta gusta pinta? Si, mi gusta pinta. Mayoria cos cu mi gusta pinta ta naturalesa bunita di Aruba. So Aruba tin hopi bestia bunita, nos parhanan, shoco. Anto e coloridonan ta echt algo nice pa pinta riba muraya y canvas. No, e ta un honor pa mi por pinta e muraya aki kinan. E ta sigur algo special y mi ta semper aprecia si loke Betico Croes a haci pa nos pais. Anto, si, ban sigui lucha pa e pais aki. Buiten de schaduw van de gouverneurs skirbí na aña 1971 pa Willem Frederik Meinhard Lampe ta konfirmá riba página 25 pa 26 ku na aña 1903 e siudadano arubiano Leonardo Johan Macobeo Henriquez, mihó konosí komo Nadi, komersiante di profeshon, tabata e persona ku a lanta durante di presentashon di un obra teatral na Aruba, Presensiá pa gobernador di e tempu ei, Jonkheer Jan Olfert de Jong van Beek en Donk, lanta para i bisa públikamente ku Aruba mester separá di Kòrsou. Segun historia, despues na aña 1935, el a keda eligí ku 123 voto for di 126 pa forma parti di e Raad van Politie ku tantu ta wòrdu menshoná pa e polítikonan. Un historia ku nunka a wòrdu kontá i poko hende konosé aki na Aruba. Amelia a kombersá ku señora Ellen Alders Henriquez ku ta un di e nietanan di Shon Nadi Henriquez. Señora Allen, Allen por conta mi historia di meneer Nadi? Sigur no. Nadi tabata mi abuelo. Nos tabata yam'é Papachi. E tabatin diesdos yu. Su di dos yu ta un yu hòmber ta mi tata, Esau. A tur hende tabata yam'é Esi. Anteora Esi a casa cu mi mama ta Maria Regina Cruz, nan tabata yam'é Nina, el haya cuater yu, ami ta esun yu mas chikito, anto ami a casa cu Kobe Alders, anto mi a haya yu Diandra, anto Angelina tambe ta Alders ta yu di Diandra. Anto Nadi a ta den hopi negoshi, e ta un hòmber hopi fuerte, hopi halto, anto nos a nos ta gusta sa sòru di famia i nos a haya un dokumento unda ta bisa ku ora ta ta hopi yòn ku 23 aña el a lanta para den un sala yen di hende importante manera guverneur, anto el a bisa tur kos ku ta bendo malo na Aruba ku hende no ta sa hasi e tempu ei, spesialmente no dilanti guverneur, esei no ta manera. Pero nadi ta un hende ku ke mester bisa bèrdat. Anto di einan a kuminsá e idea pa Aruba mester ta un isla riba su mes, separá for di e rèst di Antias. Separashon, no? Ku ta di Tempu e tabata separashon. status aparte, nan ta bisa separashon. Sí. Despues nan a bin ku status aparte pa hasié un forma mas nèchi. Anto Leonardo tabatin manera stashon di gasolin, e tabatin un korant ku ta publiká. Tambe mi no sa si un Kolega. Un biaha bo tabata bai movies, pero Nadi ta esun ku a bende su proyekto di saka di mustra potret na e welo di esun ku tin awoki nan pelikula, the movies. Anto einan movies a kuminsá na Aruba. Enton nos a haña un pianola pero niun hende ta toka piano mas. Esei ta Nadi. Ta tin hopi negoshi, ta ta kere den Aruba, ta ta tin hopi yu, el a haña diesdos yu. E tabatin seis ruman i tur eseinan ta parti di nos famia. Nos ta hopi orguyoso di ku e ta nos ancestro. Tòg, mama? Sigur no. I Mama yama tambe. Angelina na su mama. Anto nos tin hopi hende nos famia ku yama Leonardo Bennett. Sí. I tambe ku el a lanta para. Sí, mester bisa esei. Esei ta awo, sí, keda lanta para ku Aruba mester ta lòs fe Kòrsou pasobra Kòrsou no ta ta trata nos bon, anto i ora nos ta ta ke para nos mes ta nos mesun bas. Anto i ora einan esaki ta e promé hende ku no sa ku a bin ku e idea ku Aruba mester ta lòs fe Kòrsou i e koki ta diesnuebe sero tres ta hopi aña pasá. Anto e ta e promé persona ku a bin lansa e idea ku nos mester ta lòs fe Kòrsou i bèrdat esei a sosodé na diesnuebe ochenta i seis. Ya. Meneer Schreels a bisa guvernor ku LIM Henriquez ku ta nadi kier a bisa algu na nòmber di e komersio di Aruba, e hendenan di Aruba. Anto e ora el a bisa, el a konta tur kos ku Kòrsou ke dominá e isla aki. Anto nos no por verwacht nada bon di e gobierno di Kòrsou. Anto ku Aruba ta ta hopi rabia over di esei. Anto e ora Henriquez esta nadi a bin anto el a laga e bom barst pasobra den palabra fuerte el a expresa e desgusto ku di henter Aruba over di e trato malo ku nos ta haya di Kòrsou. Anto el a aparentemente el a zundra guvernor tambe. Anto ku ku guvernor no ta interesá den e situashon malu ki nan Aruba, pero e tabata masha rabiá guvernor en gusta niun tiki, anto e pober meneer Schreels ku tabata onderwijzer, el a rabia masha, anto el a mand'el na un otro isla, en el a keda Aruba, einan el a keda. Pero dus esaki ta pa mustra ku na aña diesnuebe sero tres kaba ku ta hopi aña pasá e meneer Nadi Henriquez aki ta segun nos a komprondé e promé hende ku a ekspresá su desgusto i ku e ke pa Aruba bira para ariba su mes. Dus p'esei ta importante foral awor ku nos ta selebrá kuarenta aña di di status aparte ta hopi interesa interesante pa sa ku e aña e tempu ei kaba tabatin hende na Aruba ku a ekspresá nan desgusto anto kos djawo. Esaki ta nadi pero ta ta hopi grandi kaba i su kasá nos ta ta yama nan papachi i mamachi. Anto esaki ta algun di e yunan no tur esei tabata mi tata esi esaki tabata un Leo ku un vi nan a haya e shell e stashon e E lisensia pa tin Shell, esaki ta tan Ali ku ta wela di Alice, tan Aida Barber, kasai Scotty Barber, mi sa si bo ta kòrda, ta ta Anty, mi yama Olga, esaki ta tan Lucy, oom Leo dus, tan Ali, mi tata esi, Olga, tan Aida, Nadi, Bebe. Anto kinan atrobe tin un potrèt mas serka di Bebe i Nadi. E ta Marie Elisabeth Elisabeth Marie Cruz, pero ya nan yam'e Baby, e ta Leonard Johan Macabeo Henriquez. Ok, esaki ta Vi, un Vi, un Benny, un Leo, mi tata esi, anto esaki ta Nadi. E ta di kuater yu hòmber, esaki ta Nadi ku su kuater yu hòmbernan. Leonardo Johan Macabeo Nadi Henriquez, nací na Aruba promé di augustus diesocho setenta i nuebe, a fayecé dieskuater di augustus diesnuebe sesenta. Un comerciante, empresario, pionero di Aruba, mihó conocí como Shon Nadi, co-fundadó y promé presidente di Cámara di Comercio y Industria di Aruba. E promé di cinco yunan di Angiolina Clotilde Frigerio y Benjamin Titus Henriquez, comerciante. For di edad hoben tabata activo den mundo empresarial y tabata tuma hopi interes den tur cos nobo. Na ochenta i kuater, cu diesinco aña, el a lanta e prome cas di imprenta na Aruba y algun aña despues e prome doño, director y redactor di e corant semanal El Faro y despues el a bira e prome representante di Aruba di e di dos corant antillano na Hulandes Beurs en Nieuwsberichten. Nadi Henriquez tabata e prome director di Arubaanse Goudmaatschappij cu a cuminsa cu su operacionnan despues cu un grupo di Arubianonan a adkiri e concesion di mineria di oro. Na diesnuebe diesnuebe, Nadi Henriquez a cuminsa e prome cinema na Aruba, un cinema den aire liber riba su tereno na cruzada di Zoutmanstraat, Oranjestad, awo conoci como ex Hotel Colombia. Na december 20, el a troca e aparato di e proyeccion cu Eduardo de Veer pa su pianola. Edificio tabata sirbi tambe como pension Aruba te ora cu Dòkter Eloy Arends a adkiri e propiedad rond di diesnuebe bintisinco, awe conoci como Censo di Aruba. Nadi Henriquez tabata importa y bende gasolin y otro productonan petrolero y treci cu barco den jerrycan for di Merca of Corsou. Shonadi a keda dealer oficial na Aruba pa loke ta gasolin. El a dura mas cu 62 aña y despues di su morto pasa pa su yu Vi Henriquez. Cu instalacionnan pidi for di Merca e tabata e prome persona cu Aruba a habri un pomp di gasolin. Prome den Caya Betico Cruz y despues na Santa Cruz y na San Nicolas. Den actividadnan den comunidad, e tabata fundador y prome presidente di Logie Lodge di Masoneria El Sol Naciente, co-fundador di Camara di Comercio di Aruba na diesnuebe bintinuebe y e prome presidente despues di su formalisacion dia ocho di september. E tabata miembro di Oudere Raad di Congregacion Protestante Arubano, miembro fundador di Rotary Club Aruba, prome presidente di Algemene Nederlands Verbond, afdeling Aruba, promoviendo uso di idioma Hulandes den enseñansa. Henriquez a keda eligí na diesnuebe treinta i sinku komo Landsraad ku 123 di 126 voto emití pa elektorado arubano. Tres voto tabata en blanko i den e papel aki e tabata forma parti di Raad van Politie asistiendo e gezaghebber den gobernashon diario. Awe nos ta descubri cu señor Nadi Henriquez ta e persona cu den diesnuebe sero tres a lanta para y bisa guverneur cu Aruba kier separacion for di Corsou y na diesnuebe trinta i sinku e a bira e prome landsraad den loke cu awe historia ta papia di dje como Raad van Politie cu nos politiconan ta usa y bisa cu ey ta unda a kuminsá ku e historia di separashon. Nadi. Kabes di e pùzel yama Status Aparte. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Taira bon, taira y calidad, servicio bon, drenta sali cla. Service bo auto na bon tayer, cambia bo zeta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo luznan den e dashboard. Bon tonti bon tayer, van norte bon tayer. Djasabra 28 di maart Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di dies aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di maart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subs nan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs. Unicamente na Subway. Bin. celebra nos historia, nos cultura y e energia cu ta uni nos. Bin celebra Dia di Himno y Bandera cu Chispito. Riba 18 di maart, di 11 or di mainta pa 4 or di atardi, Elmar ta invita henter comunidad pa un evento di famia na Museum of Industry na San Nicolas pa lansamento di un documentario special tocante historia di coriente na Aruba y e rol cu Elmar a hunga den e desaroyo di nos isla. Tambe nos lo lansa e jingle nobo di Chispito hunto cu un show special di Kylie cu Katia. Un dia yena cu actividad pa celebra 50 aña di nos himno y bandera y 40 aña di Status Aparte. Entrada ta completamente gratis. Nos ta warda bo na Museum of Industry na San Nicolas. Elmar, redefiniendo energia. Pa mas informacion, bishita e pagina di Facebook di Elmar. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu material di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of graniet sefta. Y pa hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mix stone. Pa nos contratistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te cu djasabra, pa 8 or mainta te cu 5 or di atardi. Y djadomingo nos ta habri for di 8 or mainta pa 1 or di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat 98, Unit 2. Cla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin cerca nos personal amabel cu ta warda bo. Eden Garden. Usando OxyPlus pa un aña caba, anto OxyPlus mi ta tin sucu, tin sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mi awe mes check sucu, sucu ta 150 awe. E mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes.